Fundur settur á sameiginlegum fundi borgarstjórnar Reykjavíkur og Reykjavíkurráðs ungmenna þriðjudaginn 14. febrúar. Við erum hér á aðeins öðruvísi fundi í dag. Við erum með gesti í borgarstjórn, fulltrúar ungmennaráða úr hverfum borgarinnar ásamt borgarfulltrúum. Fundurinn í dag, hann snýst tillögur sem koma frá vinnu ungmennaráðanna og hér eru þeirra fulltrúar sem munu flytja þær tillögur. Það hefð fyrir því í borgarstjórn að hafa þennan fund einu sinni á ári í 2 klukkustundir. Samt sem áður að nota þetta tækifæri í dag og bjóða sérstaklega velkomin einn af okkur sem var að koma aftur eftir langt hlé, Egill Þór Jónsson, hjartalega velkomin aftur í borgarstjórn. Gott að sjá þig. En áður en við leggjum í tillögurnar, þá ekki úr vegi að fá fréttir. Fréttir af því hvað hefur gerst á því ári sem liðið frá því við fórum síðast yfir tillögur. Og ég býð því í pontu borgarstjóra Dag B. Eggertsson aðeins að flytja okkur fréttir af því hvað hefur gerst og hvernig tillögum hefur vegnað. Forseti, ágæta borgarstjórn, ágæta ungmennaráð, það alltaf bæði gaman en líka svolítið hátíðlegt að eiga þennan sameiginlega fund þar sem við hlýðum hvert og annað, eigum orðaskipti og setjum tillögur í farveg því að þessi árlegi fundur gengur ekki bara út á hann ef þannig mætti orðið komast, heldur ekki síður að flytja viðkomandi mál inni á réttum vettvangi, inn í faraðanum sem að fjalla það sem að lagt til og yfirferðin yfir tillögur síðustu árs endurspegla þetta býsna vel. Í mínum huga það ákveðin forréttindi að eiga þennan sameiginlega vettvang til að fjalla málefni sem að liggja ungu fólki á hjarta og þetta góð leið til að koma því á beinskeyttan hátt og framfæri við borgaryfirvöld og borgarstjórn. Þetta bæði ákveðið aðhald fyrir borgarstjórn en líka í raun þjálfun í lýðræðislegum vinnubrögðum. Lýðræði getur verið tímafrekt en það til þess að þær ákvarðanir sem við tökum séu upplýstar, undirbyggðar og hafi raunverulegt vægi. Það má segja að lýðræði sé ekki bara kosningar á 4 ára fresti heldur í raun aðferð til þess að eiga samtal mikilvægustu málefni hvers samfélags og ungmennaráðið sem bara fyrirbæri hluti af því að ungt fólk eigi sér vettvang og lýðræði sem vinnubrögð smitist út hjá öllum kynslóðum. Starf borgarstjórnar gengur út á margt segja sumir en í raun bara eitt að þróa betri borg. Það verður ekki gert á einum degi eða í einu vetfangi heldur í mörgum skrefum, stórum og smáum og tillögur sem við sjálf flytjum hér í þessum sal og tillögur sem að þið flytjið eru hluti af því. Við höfum líka séð hvernig alls kyns lýðræðisverkefni sem núna hafa verið færð niður í aldri eins og hverfið mitt hafa verið að breyta hverfum borgarinnar með ótrúlega mikilli þátttöku. Ég veit ekki hvort að við lyftum því nægilega oft eða áttum okkur á því að þáttakan í hverfi mitt í Reykjavík 2 til 3 sinnum meiri en þáttaka í sveitarstjórnarkosningum í Bretlandi. Þannig að sveitarstjórnarstigið dregur ekki alltaf að sér alla kjósendur á kjördag en þátttökuverkefnin sem Reykjavík hefur verið að þróa á undanförnum árum eru að þessu leyti algjörlega heimsmælikvarða og mörgu leyti áhugaverð dæmi hvernig hægt að nota svona stafrænar leiðir til þess að ná til fólks og fá fram þátttöku. En ef við förum stuttlega yfir þær tillögur sem fluttar voru í fyrra að þá var það Regína Bergmann Guðmundsdóttir, fulltrúi í ungmennaráði Kjalarness sem lagði til fjölgun stöðvunarskýla strætó á Kjalarnesi og betri samræmingu á strætóleiðum. Það var stutt gildum rökum í greinargerð og meðal annars vísaði í íþróttaæfingar og annað frístundastarf sem eru ýmist í Reykjavík eða í Mosfellsbæ.
Skrifstofa samgöngustjóra borgarhönnuna fundaði ásamt Strætó með nýju ungmennaráði í nóvember þar sem framkomu ýmsar tillögur og ábendingar. Það er raunar vegagerðin sem rekur strætóferðir á landsbyggðinni en það var ákveðið að Strætó myndi ræða ábendingarnar við vegagerðina en þær sem snertu leið 29 yrðu ræddar innanhúsi og Strætó og leita leiða til þess að bæta almenningssamgöngur á Kjalarnesi. Það er skemmst frá því að segja að tillagan var samþykkt á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 11. janúar síðastliðinn og ætti því að hafa framgang. Embla María Möller Atladóttir, fulltrúi ungmennaráði Grafarvogs, lagði til að hætta gjaldtöku í sundlaugum Reykjavíkur fyrir börn 17 ára og yngri. Það var líka stutt gildum rökum í greinargerð út frá mikilvægi sunds en líka mikilvægi heilsu og samspilsins þarna á milli. Tillögunni var vísað til meðferðar menningar, íþróttar og tómstundaráðs. Þar var lagt fram kostnaðarmat og ekki talið tímabært að ráðast í verkefnið. Eftir myndun nýs meirihluta var málið hins vegar tekið upp aftur. Það var samþykkt á fundi menningar og íþróttaráðs og svo í borgarráði 19. júní með þeirri útfærslu að börn á grunnskólaaldri fá frítt í sund en þau sem eru 16 til 17 ára þau greiða 195 krónur. Þriðja tillagan var frá Natalíu Lind Hagalín, fulltrúa í ungmennaráði Breiðholts. Hún lagði til kynjalaust skólaumhverfi í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Í greinargerð sagði að meðvitund málefni kynsegin einstaklinga hafi aukist og umræði skapast útilokun sem kynjatvíhyggja hefði í för með sér. Hún birtist meðal annars í kynjaskiptum salernum, í tímum á borði íþróttur og jafnvel í hópaskiptingu í hefðbundinni fagreinakennslu. Hafði þetta neikvæð áhrif á líðan nemenda sem finni sig ekki innan tvíhyggjunar og geti því upplifað sig hvorki öruggan í velkomna innan veggjar skólans. Tillagan fór til umfjöllunar á skóla- og frístundasviði og á mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu. Þar var tillögunni fagnað og hún var sögð samræma sjónarmiðum sem framkomu á barnaþingi sem haldið var í fyrra einnig. Og það gæti verið flókið að afnema kynjaskiptingu með öllu en það væri verið að huga því hvernig skapa mætti kynhlutlausara skólaumhverfi og fyrstu skrefin verið tekin í þá átt. Það hefur starfshópur verið starfandi ókyngreinda salernis- og búningaaðstöðu, tillögur úrbætur í kynja- og hinseginfræðslu í skólum og frístundastarfi ásamt regnbogavottun Reykjavíkurborgar. Tillögunni var vísað til mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs og þar var samþykkt 7. apríl. Það unnið verða að því að endurskoða og draga úr kynjaskiptingu í skóla- og frístundastarfi Reykjavíkurborgar samhliða því að auka þekkingu og meðvitund áhrif kynjakerfisins, stöðu allra kynja og hinseginleika. Í þessari vinnu skuli huga að því hvaða tilefni og með hvaða hætti kynjaskipting getur stuðlað að auknu jafnrétti og valdeflingu án þess þó að hún sé útilokandi. Einnig skal tryggja í kynjablöndun sé hugað að áhrifum kyns og jafnréttis allra. Útfærsla verði í höndum jafnréttisskóla þar sem sérstök áherslur og fræðslu, ráðgjöf, miðlun upplýsinga og gerð námsefnis varðandi kynja- og hinseginmálefni. Nánara skipulag verður eftir því sem þarf í samráði við skólaráð í grunnskólum og foreldraráð í leikskólum. Fjórða tillagan var frá Hrafnhildi Kjartansdóttur Hördal, fulltrúi ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíðar sem lagði til að bæta úrval fyrir grænkera og grænmetisætur í skólamötuneytum borgarinnar. Þar var bent á það í greinargerð að grænkerar og grænmetisætar væri ört stækkandi hópur meðal nemenda en fæði fyrir þann hóp væri oft mjög einsleitt. Tillögunni var vísað til stýrihóps innleiðingu matarstefnu. Við erum að halda starfi hans áfram með nýju erindisbréfi, raunar bara síðar í þessari viku en ýmislegt hefur enga síður verið gert. Það hefur verið haldin námskeið í gerð grænmetisrétta fyrir skólakokkana og haldin starfsstaða með þeim meðal annars til að ítreka mikilvægi þess að bjóða upp á grænmetis- og grænkerarétti. Þá kemst nýtt eldhúsumsjónarkerfi vonandi gagnið í haust en með því fá allir aðgang að þeim uppskriftum sem til eru sem ætti að auka fjölbreytni.
Jökull Jónsson, fulltrúi ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíðar, til að auka aðgengi nemenda að getnaðarvörum og auka kynfræðslu í skólum. Í greinargerð voru dregin fram rök fyrir þessu en tillögunum var vísað til skóla- og frístundaráðs og þar var í umsögn getið góða raun af tilraunaverkefnum alhliða kynfræðslu sem hafa verið í gangi í nokkrum skólum í 3 ár, undirstrikuð mikilvægi jafnréttisskólans sem hvetti allt starfsfólk í skóla- og frístundastarfi til að veita kynheilbrigði og kynfræðslu tíma og athygli. Og það var einnig fjallað viku 6 sem nýafstaðin og alltaf stærri og stærri bæði í skólaumhverfinu en líka í öllu samfélaginu. Það þurfi að tryggja gott framboð af kynfræðsluefni fyrir allan aldur og verið að safna saman kennsluefni sem væri til í samráði við Menntamálastofnun. Þá var bent á það að ákveðnar getnaðarvarnir eru þannig eins og hormónagetnaðarvarnir að það væri aðeins heilbrigðisstarfsfólk sem mætti ávísa slíku og þess vegna væru vissar getnaðarvarnir sem var ekki að færi skóla eða frístundar að afhenda. En það var lagt til 7. nóvember síðastliðinn að gera smokka aðgengilega í öllum félagsmiðstöðvum Reykjavíkur frá ársbyrjun 2023 og áfram verði unnið að því að efla kynfræðslu og fleiri grunnskóla komin í verkefnið alhliða kynfræðslu sem hefur í gangi nokkrum skólum síðastliðin ár. Og ekki veit ég hvort að það sé búið að hrinda sér framkvæmd í öllum félagsmiðstöðvum en allavega kom 13 ára sonur minn heim með ókeypis smokk í síðustu viku. Fjóla Ösp Baldursdóttir, fulltrúi ungmennaráði Árbæjar og Holta, lagði til betra aðgengi að sálfræðiþjónustu í grunnskólum Reykjavíkur og studdi það dyggum rökum. Þeirri tillögu var vísað til velferðarráðs og sem samþykkti breytingatillögu samráð og samtal við heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins til að tryggja betri aðgang grunnskólanemenda að sálfræðiþjónustu heilsugæslunnar og skoða meðal annars hvort að heilsugæslan hefði áhuga á því að nýta skólahúsnæði til þess að mæta krökkum og taka viðtöl þar. Auk þess sem að það var rætt mikilvægi þess að efla samstarf skólaþjónustu og heilsugæslunnar. Það var haldinn samráðsfundur til þess að ýta þessu áfram. Heilsugæslan lét koma fram á þeim fundi að því miður hefði heilsugæslan ekki á að skipa nægilega mörgum sálfræðingum til þess að geta boðið þá fram í öllum skólum en lögð var áhersla á góða brú á milli sálfræðiþjónustu og skólaheilsugæslu og hefðu sálfræðingar sinnt handleiðslu og ráðgjöf við skólahjúkrunarfræðinga einnig eftir þörfum. Einnig verður lögð áherslu á brú á milli miðstöðva velferðarsviðs, barna- og unglingageildar og barnaverndar. Þetta hefur meðal annars orðið til þess að ákveðið var að halda reglulega samráðsfundi lykilstjórnenda heilsugæslunnar, velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs með það markmiði að veita markvissari þjónustu til barna og foreldra þeirra. 7. tillagan var frá Sigríði Erlu Borgarsdóttur, fulltrúi ungmennaráði Laugardals, Háletis og Bústaða sem lagði til hinsegin fræðslu fyrir foreldra krakka í grunnskólum og var rætt að Reykjavíkurborg leitaði samninga við samtökin 78 framkvæmd fræðslunar og tryggði fjármögnun. Þetta var stutt góðum rökum í greinargerð og í umsögn skóla- og frístundasviðs að þá kom fram breytingatillaga þar sem lagt var til að skóla- og frístundasvið og mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa vinni í sameiningu rafrænni fræðslu hinsegin málefni fyrir foreldra barna í leikskólum og grunnskólum sem yrði send til allra foreldra barna á þessum skólastigum árlega og uppfærð eftir þörfum. Þetta er raunar svipað og verið að gera varðandi starfsmannafræðslu Reykjavíkurborgar því að það er alltaf verið að skipta starfsfólk og það getur verið gott að eiga gott og handhægt fræðsluefni til þess að horfa á ekki síður en að fara á fundi og hlusta á hluti.
Þessi rafræna fræðsla á að vera tilbúin á þessu ári og þá fari jafnframt fram fundir með foreldrum. 8. tillagan var frá Núma Hrafni Baldurssyni, fulltrúa í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða, sem lagði til breytt einkunnakerfi í íþróttakennslu. Með öðrum orðum að innleiða vinnueinkunn í íþróttum í stað núverandi einkunnakerfis vegna þess að vinnueinkunn væri sanngjarnari og tæki ekki jafn mikið mið af einstaklingsbundinni getu. Þá væri vinnueinkunn líka til að koma til móts við krakka með astma, önnur veikindi eða fötlun. Þessu var vísað til skóla- og frístundaráðs þar sem dregið var fram að skóla- og frístundaráð gefur skólum ekki fyrirmæli hvernig nám metið eða hvernig einkunnakerfi eða annað metið, en engu að síður var 29. mars samþykkt hvatning til skólastjórnenda og kennara að nýta það svigrúm sem aðalnámskrá grunnskóla veiti til fjölbreytilegs námsmats í skólaíþróttum. Með öðrum orðum tekið undir rökin en því beint til skólana að útfæra bestu leiðir í þessu efni. Eins og þessi yfirferð ber með sér að þá tekur Reykjavíkurborg og borgarstjórn það býsna alvarlega að fá tillögur fram á fundum sem þessu. Það unnið með þær og tekin afstaða til þeirra. Stundum niðurstaðan að breyta eitthvað nálguninni, en í mjög mörgum tilvikum hafa þessar tillögur einmitt verið liður í því að þróa og gera veruleika betri borg. Þannig að fyrir það þökkum við þeim sem hafa komið hingað og fundið okkur á undanförnum árum, en erum auðvitað sérstaklega spennt fyrir því að heyra og fjalla þær tillögur sem bornar verða fram í dag. Borgarstjóri hefur nú lokið máli sínu og göngum við þá til dagskrár. Tillaga númer 1 tillaga fulltrúa ungmennaráðs Laugardals, Háaleitis og Bústaða hraðari innleiðingu tilraunaverkefnis bætta kynfræðslu í grunnskólum Reykjavíkur. Og frummælandi ungmennaráða í þessari tillögu Alex Dóra Björg Brynjudóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar, fulltrúar ungmennaráða og aðrir gestir. Eins og kom fram heiti ég Alex Dóra Björg Brynjudóttir og eitt af fulltrúum ungmennaráðs Laugardals, Háaleitis og Bústaða. Við leggjum til bætta kynfræðslu í grunnskólum Reykjavíkur. Árið 2018 samdi Reykjavíkurborg að setja af stað tilraunaverkefni bætta kynfræðslu í 2 grunnskólum borgarinnar, Foldaskóla og Seljaskóla. Síðan þá hafa fáir bæst við og verkefnið farið allt og hægt af stað. Kynfræðsla ekki bara það að læra hvernig börnin verða til, heldur að virða mörk allra, hinsegin fræðsla að læra tíðahringinn og getnaðarvarnir, það að kynlíf ekki bara fyrir barneignir, svo eitthvað sem nefnt. Í aðalnámskrá grunnskóla stendur, með leyfi forseta, í náttúrugreinum, á nemandi við lok 4. bekkjar að geta útskýrt og einfaldan hátt hvernig barnið verður til og þekkir einkastæði líkamanns. Á nemandi við lok 7. bekkjar að geta lýst breytingum sem verða við kynþroska aldur og gert sér grein fyrir mikilvægi gagnkvæmrar virðingu í samskiptum kynjanna. Á nemandi við lok 10. bekkjar að geta útskýrt hvernig einstaklingur getur stuðlað eigin velferð með ábyrgri neyslu og hegðun. 7. bekkur, virkilega. 7. bekkur ekki full seint til að geta gert sér grein fyrir mikilvægi gagnkvæmrar virðingar. Á 11 ára barn ekki geta gert sér grein fyrir mikilvægi virðingu allra kynja. Ég og margir samnemendur mínir hafa lært mun meira á netinu allt sem verða kynfræðslu en nokkuð tímann í skólanum. Netflix hefur kennt mér meira kynfræðslu en skólinn. Það mun betra fyrir vaxandi heila að læra svona umfangsefni í öruggum aðstæðum með fagaðilum og félagsmiðstöðvar aðila. Á National Sexual Violence Resource Center má sjá, með leyfi forseta, alls konar upplýsingar tölfræði varðandi kynferðislegt ofbeldi.
81% kvenna og 43% karla hefur beitt kynferðislegu ofbeldi. Það 62% af fólki á heimsvísu sem hefur verið beitt einhvers konar kynferðislegu ofbeldi. Hægt væri mögulega að minnka þessar tölur með því að kenna börnum snemma og ekki fresta lengur. Takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þátt til máls Sandra Hlíf og Karis. Forseti, borgarstjórn og ágæta ungmennaráð, bara frábært að fá að vera með ykkur hérna í dag og að fá að tala um þetta málefni sem að Alex Dóra Björg Brynjudóttir vakti máls á og ég fagna því og líkt og hún benti á að þá var skipaður starfshópur einn af mörgum og sem skilaði tillögum fyrir 4 árum síðan og eitthvað af þessu komið í framkvæmd en eitthvað vantar upp á. Þannig að þetta góð brýning. Einnig finnst mér að þetta sé nú eitthvað sem við ættum að vera með í stanslausri endurskoðun því að tímarnir breytast hratt, sérstaklega núna eins og hún nefndi að það internetið stór partur af því að krakkar sækja sér þekkingu og að við þurfum líka svolítið að breyta viðhorfum það að kynfræðsla snúist ekki eingöngu ótímabæra þungun og að koma í veg fyrir kynsjúkdóma. Fyrir mér persónulega snýst góð kynfræðsla líka jafnrétti kynjanna, það hvernig við tölum kynlíf og af stórum hluta að konur njóti kynfrelsis á við kalla eða stráka, að við breytum líka þessum hugsunarhætti með það að stelpur get ekki notið kynlífs eins og strákar og ef að þær gera það í auknum mæli að þá fái þær einhvern stimpil á sig meðan að drengirnir gera það ekki. Því að það snýst líka bara kynferðið okkar og kynlíf bara svo stór hluti af okkur sjálfum og því að mynda sambönd og verða fullorðin og allt það að ég held að við náum aldrei algjöru jafnrétti kynjana nema að konur geti farið fram og noti kynlífs og á sömu forsendum og drengir og öfugt. Þannig að það líka sá hugsunarháttur og sú fræðsla sem við þurfum að koma til ungmenna í dag og ég fagna því sjálf að því nú á ég 18 ára gamla stúlku sem að gekk hart fram í sínum skóla og kallaði eftir aukinni kynfræðslu af því að þetta snýst líka það að geta sett mörk og geta tala við jafninga og stór partur af því líka það sem fer fram á félagsmiðstöðvunum því að ég man eftir því og nú ekki mjög öldruð að sú kynfræðsla sem ég fékk var frá skólahjúkrunarfræðingnum sem að var það var engin dýpt, það var ekki verið að tala líkamann, það var ekki verið að tala sjálfsfróun eða það sem að krakkar gangi gegnum bara í kynþróskanum af því að það þótti bara mjög viðkvæmt. Að við þurfum líka fullorðna fólkið af því að við erum alin upp í þessu íhaldi hvernig tala við þurfum líka að fara út fyrir þægindaramman okkar og fara á sama plan og úlingarnir því þau eru svo miklu opnar þetta heldur en við vorum og mín kynslóð. Og það sem ég finnst líka mikilvægt og eins og hún kom inn á með bæklingin sem átt að vera sendur, nú verður nú að rúlla yfir hann bæklingi eða hann alltaf langt síðan hann var ritskoður held ég, það að taka foreldrana líka að borðinu, auka samtal líka þannig að foreldrar geti og treysti sér til að ræða við börnin sín kynlíf. Það nú eins og forseti kom inn á að þessu sé vísað.
Ég persónulega hefði viljað sjá að við myndum bara samþykkja tillöguna og ég átta mig á því að það ákveðin lærdómur fólginn í því að ungmennin sjáu hvernig málin fara en kannski fyrri afgreiðsla kannski sýnt okkur það að það ekki fylgt nógu stíft eftir. Þannig ég hefði viljað bara að við myndum taka afstöðu og bara samþykkja tillöguna og þar af leiðandi færa hún inn í það ráð sem við erum hvort að vísa henni til en ég mun leggja fram þá málsmeðferðartillögu að þessari tillögu sé vísað inn í skóla- og frístundasvið. En mér langar líka einnig að koma inn og svo borgarstjóri kom inn á að vika 6 væri vika. Allar vikur eiga að vera kynfræðsluvikur. Þetta opið samtal sem við eigum að halda lifandi og vera ófeimin við að tala Og ég held að hvíli svolítið mikið á okkur fullorðna fólkinu. Okkur finnst þetta óþægilegt. En sem betur fyrir erum við með svona flott ungmenni sem að brýna okkur. Bara takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Sabine Leskov. Já, forseti, borgarfulltrúa og fulltrúar í Reykjavíkurráði ungmenna. Ég segi líka takk fyrir hér framkomna tillögu frá Alexdóru Björgu Brynjudóttur, fulltrúa í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða, mínu hverfi. Ég segi líka takk fyrir ræðuna hennar sem var áhrifamikil vegna þess að hún var einlæg. Þetta eitthvað sem eða grasrótarsamtaka hvað sem það allt pólitík, eða einfaldlega fyrir, til að vera vakandi fyrir þjóðfélagsumræðinu sem ábyrgir borgara og kjósendur. En tillagan sem hér liggur fram sem sagt að gefa varðandi kynjafræðslu í grunnskólum borgarinnar, hraðari innleiðingu tilrauna verkefni sem bætta kynfræðslu í grunnskólum Reykjavíkur. Þetta hrós fyrir okkur og ég mjög glöð að fá þetta hrós. Að þetta hrós sem að við séum þessi þekking verður áfram í skólanum og það alveg ótrúlega mikilvægt. Ég vil samt minna hér östuð á að það sé ekki þannig að það sé engin kynfræðslu í gangi í þeim skólum þar sem þetta verkefni ekki byrjað. Við erum búin að nefna hér jafnréttisskólann sem vinnur einmitt í því að styðja alla skólar í þessu málaflokki og það var einmitt þessi stóra hátíð, vika 6, þar sem kynheilbrigði ungs fólks sett í forgang. Orð sem særa einmitt snýst það að börnin átta sig á því að fólk getur brugðist við orðum á mismunandi hátt og svo framvegis. Og það verkfæri fyrir starfsfólk og öll slíkt. Við erum ekki heldur ein í þessu. Það eru tillögur að þetta verður miklu meira hluti af námskrá sem liggja fyrir í barna- og menntamálaráðuneytinu. Þannig við fáum vonandi stuðning þar líka. Já, ég ætla að taka undir með fá þetta inn í skólafrístundaráði. Ég sitt þar og það munum við bjóða fulltrúa ungmennaráðs inn til að fylgja tillögunni eftir og skoða þetta alla leið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá mælendaskrá tæmd undir þessari tillögu. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa þessu í skóla- og frístundaráð þar sem að tillagan fengi áframhaldandi umfjöllun og skoðun og ungmennin fylgja henni eftir þar. Þá ætlar forseti að fara í atkvæðagreiðslu. Allir í salnum, allir fulltrúar, hvort sem það eru borgarfulltrúar eða fulltrúar Reykjavíkurráðs ungmenna eiga að vera með 2. Kannski ef einhver myndi og meðan eigum við bara þetta fallega moment í núvitund.
Biðjum eftir að allir komi í salinn sem eiga að greiða atkvæði. Sabíne, síminn nú hérna. Síminn nú bara hérna, þannig að það er spurningum að þú sittir fyrir henni frammi og Heiða. Heiða komin þá Sandra fara. Sandra fara að leita. Þarna kemur Heiða og þá erum við búin að týna Söndru en ég kalla á hana núna með klukkunni. Gengum misvel. Allir komnir. Gott að sjá ykkur. Þetta sæti þarna við hliðina á þér, Magnea, er það? Það er laust, ok. Þá leggur forseti til málsmeðferðartillögu í tillögu 1 að tillögunni sé vísað til skóla- og frístundaráðs Reykjavíkur. Þeir sem eru samþykki þeirri málsmeðferð mega lyfta grænu og þetta er samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá höldum við áfram í dagskráni og þá erum við komin að tillögu fulltrúa ungmennaráðs Laugardals, Háaleitis og Bústað aðgengi að viðtalsmeðferðir fyrir nemendur í grunnskóla Reykjavíkur og þeirri tillögu fylgir eftir Ástrós Eva Einarsdóttir. Gjörðu svo vel. Kæri borgarstjóri, forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar og aðrir gestir. Stór hluti fólks upplifir vanlíðan einhvern tímann á lífsleiðinni og þarf á andlegri eða sálfræðilegri hjálp að halda. Þar eru börn og unglingar alls ekki undanskilin. Það kostar mjög mikið að fara til sálfræðings eða annars sérfræðings og alls ekki öll að hafa efni á því. Þess vegna leggjum við til að reynt sé að koma sálfræðingum, félagsráðgjöfum eða einhverjum öðrum hæfum aðilum í samtalsmeðferð fyrir í öllum grunnskólum. Í 1. málsgrein 2. greinar laga grunnskóla segir meðal annars með leyfi forseta: þá skal grunnskóli leitast við að haga störfum sínum í sem fyllstu samræmi við stöður og þarfir nemenda og stuðla að alhliða þroska, velferð og menntun hvers og eins. Ef okkur er ekki veitt andleg hjálp, er ekki verið að stuðla að alhliða velferð nemenda, þar sem þá er ekki verið að taka andlegu hliðina með. Fólk og börn í viðkvæmri stöðu eru einmitt þau sem eru líklegust til þess að þurfa á svona hjálp að halda. Hins vegar er sálfræðiþjónusta mjög dýr og er þetta fólk einmitt líka fólkið sem er ólíklegast að hafa efni á þessu. Einmitt þess vegna þarf að vera gott aðgengi að þessari þjónustu eða aðstoð í grunnskólum til þess að börnin þurfi ekki að borga mörg þúsund í sálfræðimeðferð eða bíða í margra mánuða eða ára biðröð. Vaxandi fjöldi barna og unglinga upplifir áfall. Það geta verið ýmiss konar áföll en þar má til dæmis nefna skilnað foreldra, andlát eða missi, vanrækslu, ofbeldi, áfengis- og vímuefnaneyslu, einelti og margt annað sem oft tengist jafnvel. Þessi börn þurfa mikið á því að halda að fá hjálp frá hæfum fagaðila en því miður er aðgengi ekki nógu gott og þótt að þau fái sálfræðing myndu þau líklega þurfa að bíða í mjög langan tíma og eða borga mikið fyrir eitthvað sem þau þurfa. Í grunnskólum erum við með hjúkrunarfræðinga sem við getum leitað til ef eitthvað er að líkamlega vegna þess að líkamleg heilsa skiptir máli. Andleg heilsa
skiptir líka máli. Í vissum tilfellum geta hjúkrunarfræðingar kannski hjálpað með andlegan vanda líka og geta hlustað ef við þurfum að tala, en stundum það bara ekki nóg. Auk þess þá líkamleg heilsa hreinlega bara betri ef hugsað andlegu hliðinni heldur en ef ekki. Ég það heppin að ég á foreldra sem ég get leitað til og geta hjálpað mér ef ég þarf á því að halda, en því miður eru ekki öll sem geta það. Stundum það vegna þess að börnin þurfa hjálp vegna foreldra eða annarra aðstandenda. Stundum þetta flóttafólk eða innflytjendur sem tala ekki tungumálið og eiga því mjög erfitt sjálf með að sækja eða kaupa sálfræðing, og stundum hreinlega bara erfitt að tala vandamál sín við foreldra, við bara einhvern sem þú þekkir ef út í það farið. Stundum láta börn foreldra vita en þau hunsa það eða segja að þetta sé ekki alvöru vandamál. Þess vegna mikilvægt að börnin geti sjálf leitað til einhvers án þess að þau þurfi að fara í gegnum fullorðin aðila. Við þurfum að fá sálfræðing í alla grunnskóla borgarinnar eða þá að minnstakosti einhvern aðila sem fær að veita margvíslega þjónustu sem ungmenni þurfa á að halda varðandi andlega heilsu. Ef hugað að andlegri heilsu gengur krökkum betur í skólanum, og reyndar ekki bara skólanum heldur líka á öllum sviðum lífsins. Ef þeim líður vel eða eru allavega að fá hjálp, gæti verið auðveldara að vakna á morgnana, auðveldara að einbeita sér og auðveldara að fá sig til að gera eitthvað yfir höfuð. Mögulega ekki alveg raunhæft að koma sér sálfræðingum eða félagsráðgjöfum inn í alla grunnskóla samstundis, en það væri að minnstakosti hægt að byrja á því að hafa einn sálfræðing sem sér nokkra skóla og fer á milli, kannski einn daginn í einum skóla og það næsta í öðrum. Mikilvægast að viðkomandi hafi starfsstöð inni í skólanum, þannig að þau fái tækifæri til að kynnast skólastarfinu og starfsfólki og þannig að börnin kannist við þau. Ef þessir aðilar eru í skólum reglulega og kannast við skólastarfið, meiri líkur á því að börn leiti til þeirra og treysti þeim. Við þurfum á þessu að halda. Takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls formaður velferðarráðs, Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og ungmennaráð, hátíðlegt og skemmtilegt að fá að vera hérna með ykkur og takk fyrir ykkar starf í ungmennaráðunum. Ég veit að það skiptir máli, frábærar 2 ræður sem þið hafi flutt núna á fundinum og ég eiginlega bara alveg sammála báðum. Og takk sérstaklega fyrir þessa tillögu sem þið voru að flytja núna, sem því miður ekki ný á nálinni og við höfum að sjálfu sér kannski heyrt áður því miður. Það það þannig að heilbrigði og velferð einn af grunnþáttum í menntun og eitt af því sem að skólunum ætlað að innleiða að stuðla að, og grunnskólarnir í Reykjavíkurborg eru allir heilsueflandi grunnskólar. En það engu síður staðreynd að börnum á grunnskólaaldri sem meta andlega heilsu sína ekki góða, samkvæmt rannsóknar og greiningar sem eru þessi spurningalistar sem að börn svara, þeim hefur fjölgað og það áhyggjuefni þrátt fyrir það sem verið hefur gert. Þannig að það algjörlega rétt sem að ungmennaráðsfulltrúinn Ástrós Eva Einarsdóttir sagði. Og mér finnst mikilvægt að segja núna að það auðvitað ábyrgð fullorðinna, það eitthvað í umhverfinu okkar sem að skapar þær aðstæður að börn upplifa andlega heilsu sína ekki góða, og það auðvitað eitthvað í þjóðfélagsgerðinu okkar sem að við þurfum að horfa á. Og það eitthvað sem við gerum, sérstaklega meðal stelpna. Ef við horfum á niðurstöður kannana, þá það mikill kynjamunur í rauninni á því hvernig stúlkur meta sína andlegu heilsu og hvernig strákar meta hana. Og leið, ég veit að leið og þetta sagt, þá bara líður börnum almennt vel og þau eru almennt traust og heilbrigð og gengur náttúrulega betur heldur en nokkuð tíman áður. Og við erum gríðarlega stolt af ungu fólki í dag, en auðvitað það þegar 12% stelpna í 9. og 10. bekk segja að þær meti andlega heilsu sína eða líði illa í skólanum,
Það auðvitað ekki ásættanlegt og við vorum með 8% strengja á höfuðborgarsvæðinu og þetta með þess að harra út á landi. Þannig að við bara tökum það alvarlega og þurfum að gera það. Rannsóknir íslenskra og bandarískra atferlis- og félagsvísindamanna meðal 59.000 íslenskra unglinga sýndu að COVID hafði líka slæm áhrif. Það eitthvað sem við þurfum líka að taka alvarlega því þar eru viðbrögðin eitthvað sem við fullorðna fólkið ákváðum og þar hafði það og það virtist líka hafa meiri áhrif á stúlkur sem var líka áhugavert og eitthvað sem við þurfum að skoða. Og við hefum sannarlega fundið fyrir þessu, við fylgjumst auðvitað með niðurstöðum rannsókna, við fylgjumst með og bregðumst við og við höfum fundið fyrir aukinni þörf á stuðningsþjónustu, sérstaklega núna síðustu árin. Við bættum við fyrir 2 árum 200 milljónum til þess að bregðast við þessu ástandi sem að COVID skapaði. Og sérstaklega hvað varðaði sálfræðinga og talmeinafræðinga til þess að vinna gegn því að biðlistarnir myndu lengjast. Það gekk ágætlega en strandar fyrst og fremst á fjölda fagfólks og tækifærum okkur til þess að ráða fólk til starfa. Þannig að við höfum ekki ennþá náða að nýta til dæmis allt það fjármagn þar sem að við höfum ekki, það er ekki alveg gengið. En við erum einnig að gjörbreyta í Reykjavíkurborg allri stuðningsþjónustu við börn og mér finnst það gott í tillögunni ykkar að það tala mikið ákall eftir auknu aðgengi grunnskólanema að fagaðila innan veggja grunnskólana og ég er sammála því, við þurfum að horfa til fleiri fagstétta og þar finnst mér tillögan einmitt svo góð. Og við erum að innleiða verklag sem kallað Betri borg fyrir börn sem byggir á því að bæta þjónustu við börn og ungmenni og gengur svolítið út af það sem að borgarfulltrúinn í dag, Ástrós Eva Einarsdóttir, sagði að það eru sálfræðingar sem að sinna ákveðnum skólum og skólahverfum og það eru sérfræðingar og þetta svona verið að færa þjónustunni í auknum ári inn í skólaumhverfið og veita viðandi stuðning sem fyrst og reyna að gera það fyrr heldur en áður og þetta eitthvað sem við höfum lagt mikla áherslu á og þetta svona þessi lágþröskulda þjónusta. Við erum samt engu að síður með biðlista eftir sálfræði þjónustu og við höfum verið að tala við heilsugæslan það hvort að hún vilji, þar sem að það þeirra í rauninni að vera með þetta sem kallað viðtalsmeðferð, hvort þau vilji veita slíkt inn í grunnskólunum þar sem að börn óska eftir því að fá þessa þjónustu þar. Það hefur svo sem ekki gengið mjög vel en þau eru tilbúin til þess að styðja betur við skólahjúkrunarfræðinga til þess að eiga þetta samtal og við munum áfram vinna að þessu og þess vegna leggja til að við vísum þessari tillögu bara inn í þá miklu vinnu sem í gangi með Betri borg fyrir börn og við munum bara taka hana alvarlega þar. Þannig að vísa henni til velferðarráðs. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn og ágætu ungmennaráðsfulltrúar. Ég vil nú mótmæla ýmsu sem framkemur í ræðu borgarfulltrúans Heiðu Bjarkar Hilmisdóttur og finnst ekki rétt að varpa allri ábyrgðinni á umhverfið. Ég vil bara taka það fram að hlutfall sálfræðinga hefur ekki aukist í skólum borgarinn í neinu samræmi við fjölda nemenda og það er rétt að það var sett ákveðið fjármagn í þetta í fyrra og hitt í fyrra. Meir en 80 milljónir glópruðust niður vegna þess að hann náðist ekki að nýta þessa peninga og sennilega eru búið að tapa þeim alveg aftur inn í borgarsjóð. Það er ekki að það sé skortur á sálfræðingum, það er einfaldlega það að sálfræðingar vilja ekki vinna hjá borginni, það er svo léleg launin þar og langlélugust held ég sé óhætt að segja með önnur sveitafélög. Betri borg fyrir börn virðist ekki hafa tekist nægilega vel því að biðlistinn er bara sífellt að lengjast. Hann er núna í 2291 barn en var 400 hérna fyrir 5 árum þannig að það segir kannski allt sem segja þarf í þessu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á að leiðrétta nafnið mitt. Ég heiti Heiða Björg en ekki Heiða Björk, sem eins og borgarfulltrúan mætti kannski vera kunnugt. Ég skal útskýra í betra tækifæri hvað ég á við með að það sé ábyrgð fullorðinna, hvernig samfélagsgerðin okkar er og hvernig aðbúnaðurinn í samfélaginu, það er ekki barnanna að leysa það. Það hefur ekkert fé glatast neinstaðar í kerfinu, þvert á móti og Betri borg er að heppnast mjög vel og það eru til skýrslur og fleira sem ég hvet allir til þess að kynna sér sem hafa áhuga.
Borgarfulltrúinn lokar við að svara andsvari og veitir þá ansvaraður sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og ungmennaráðsfulltrúar, ég mun koma að því nánar á eftir í ræðu, en Flokkur fólksins hefur lengi barist fyrir því að aðsetur sálfræðinga færist frá þjónustumiðstöðunum inn í skólana. Það virðist ekki vera að gerast. Það nýjasta sem í þessu að það er ákveðin lausnateymi komin í skólana, en sálfræðingarnir eru áfram á svokölluðum miðstöðum. Betri borg fyrir börn var alveg ágætis hugmyndafræði, hún hefði ekki verið svona flókin og tyrfin í innleiðingu og það er mjög sérkennilegt þegar búið að leggja allt kapp á að reyna að bæta hlutina að biðlistin gerir ekkert annað en að lengjast með hverri vikunni sem líður. Fyrir 2 vikum var biðlistin 2049 börn en er núna 2291 barn. Þannig að ég spyr bara hvað varðum betri borg fyrir börn? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar. Ég kannast ekki við biðlista upp á 2000 og eitthvað börn. Ég veit ekki eftir hverju þau börn að bíða. En biðlistanum má fylgjast með á Velstat, á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Þar bíða of mörg börn og við erum engan veginn sátt við það og erum að leita leiða til þess að vinna á þeim biðlista og munum gera það áfram. Það var samið við sjálfstætt starfandi sálfræðinga, þannig að það var ekki þannig að það væri verið að ráða sálfræðinga endilega til Reykjavíkurborgar. Þannig að launakjör Reykjavíkurborgar kom þessi máli ekki endilega svo beint við. Annars held ég að við höfum mörg tækifæri, ég og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi til þess að ræða okkar á milli þetta og kannski leiðilegt að blanda ykkur inn í það, kæru ungmennaráðsfulltrúar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvarinn lokið. Þá tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir, fulltrúi Flokks fólksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og ungmennaráðsfulltrúar, ég nú bara að byrja á að sýna ykkur Velstat hérna sem ég var að vísa í áðan með biðlistan. Hér stendur, þetta er til sálfræðinga í skólum Reykjavíkurborgar og hérna ég veit, sjáu þetta ekki, en það stendur hjá 2291 barn sem bíða á biðlista. Svo það sé haldið til haga. En það er rétt að ég nú bara byrja að þakka fyrir þessa tillögu og það er rétt sem komið fram að þessi tillaga hefur komið fram áður og var síðast flutt af ungmennaráði Árbæjar og Holta, en síðan hefur hún verið flutt í ýmsum birtingamyndum af Flokki fólksins síðastliðin 5 ár en Flokk fólksins situr hérna sitt annað kjörtímabil. Þessi tillaga sem var lögð hérna frá ungmennaráði Árbæjar og Holta var mjög svipuð og það fór nú ekki vel fyrir þeirri tillögu eins og framkom hérna í máli borgarstjóra. Því að eins og, já, henni var sem sagt hérna vísað til velferðarráðs og þar sem ég átti þá sæti sem aðalfulltrúi og það fór ekki betur en svo að það var gerð breytingar til að reyna að koma þessu verkefni yfir á heilsugæsluna sem auðvitað sagði það ekki sitt hlutverk að sinna verkefnum borgarinnar enda hefur heilsugæsla næg verkefni og þar eru líka biðlistar. En svo langt var nú gengið samt í þessari breytingatillögu að það var talað að ráðstafa heilsugæslu sálfræðingum bara inn í skólana og farið nánast að leita að borðu og stól fyrir þá. Þannig að þetta var nú allt saman svona frekar sérstakt. En þessi tillaga væri að sjálfsögðu ekki lögð fram aftur nema vegna þess að vandinn er enn til staðar og eins og bara við vitum að þá búið að vera að reyna að lagfæra þessa hluti með betri borg fyrir börn í Reykjavík en það hefur ekki tekist betra en svo að fjölgun er ennþá á biðlistum. Og það er auðvitað þannig að það þarf að færa aðsetur sálfræðingana út í skólana eins og fram hefur komið hér réttilega hjá ykkur í ungmennaráðinu og auðvitað þarf að fjölga stöðugildum sálfræðinga. Þeir eru alls ekki nógu margir. Ég held svona síðastliðin 10 til 15 ár hefur stöðugildi farið eitthvað hækkað 2 en við vitum öll að nemendum hefur fjölgað alveg gríðarlega.
En það sem kannski verið að tala hér að þið krakkarnir í skólanum, ykkur langar til þess að hafa sálfræðinginn í skólanum, þannig að kannski bara það að þið viti að það sé sálfræðingur sem tilheyrir skólanum samkvæmt lögum og foreldrar þekki líka sálfræðinginn og viti hver hann Hlutverkið sálfræðings líka bara það fjölbreytt, hann fyrst og fremst bara að vera nálægur og þegar hann ekki kannski að greina eða í viðtölum að hafa það opið, inn til sín þannig að þið krakkarnir getur mögulega bara eins og droppað inn eins og svolítið hjá námsráðgjafanum. Þannig myndi þetta virkilega virka almennilega og það væri ekki einhver biðlist upp á fleiri mánuði. Því að störfin hjá sálfræðingunum eru bara gríðarlega fjölbreytt og ég vil sjá þá vera til staðar, vera með opið inn til sín, ganga inn í bekkina, ræða til dæmis forvarnir í eineltismálum og öðrum málum, veita fræðslu, tala við foreldrana og vera bara svona hluti af menningu skólans. Og við verðum að horfast í augu við það að vanlíðan barna og ungmenna að aukast. Það sýna okkur bara allar rannsóknir þessa dagana, hvort sem landlæknisembættið, velferðarvaktinn og í nýlegri ársskýrslu velferðarsviðs að þá kom þar fram að langmesta aukning var á tilfinningalegu vanda hjá börnum og félagslegum vanda og þar voru stúlkur ekki að koma neitt vel út. Og börnum líður almennt sér mun verr í dag heldur en að bara við erum að sjá síðustu ár. Og það hefur vissulega orðið fjölgun beiðna, það alveg rétt, en nú bara komin tími til að ákveða það, ætlum við að halda áfram, horfa á þess að biðlistatölur vaksa, án þess að gera eitthvað almennilegt í því og þá þarf að byrja að leiðrétta laun sálfræðingana og auðvitað nota það fjármagn sem komið var inn í þennan málaflokk sem voru þessar milljónir sem síðan nánast, búið að tapa rúmum 80 milljónir, það ekki komið loforð fyrir að það sé hægt að flytja þessa peninga yfir á þetta ár. Þannig að þarna má segja að hafi bara glóbrast niður nokkra milljónir vegna þess að það var ekki hægt að bæta laun sálfræðingana eða gera þeirra aðstöðu þannig að þeim langaði til þess að vinna hjá Reykjavíkurborg. Það ekki skortur á sálfræðingum í nágranna sveitarfélögum og á hverju það vegna þess að það búið að laga til aðeins krónutölurnar og bæta dálítið í stöðurnar þannig að þær séu eftirsóknarverðari. Þannig að þetta verður að gera og því miður með betri borg fyrir börn, innleiðingin á því kerfi hefur verið alveg ótrúlega flókin, það hver silkihúfan á annarri og það stóð til að fara svolítið með þetta inn í nærumhverfið en það eitthvað allt annað fólk sem þar til starfa, það lausnateymi en sálfræðingarnir ennþá á miðstöðunum. Þannig að þetta ekki að ganga betur en þetta, því miður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Og mér langar kannski aðeins að upplýsa að það óskað eftir að koma í andsvar með því að veifa þessu rauða spjaldi á meðan að viðkomandi ræðumaður í púlti. Þá setur forseti nafnið niður en það sést strax fljótlega eftir á vefnum borgarstjórn í beinni. Þar mælendaskrá og þar skráum við líka hverjir hafa óskað eftir að koma í andsvar. En óskað eftir að koma í andsvar Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og ungmennaráðsfulltrúar. Við erum borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og ég ekki að tala sömu tölur. Ég að tala bíða eftir fyrsta viðtali hjá sálfræðingi, þar sem við vorum að tala sálfræðiþjónustu. Þar bíða 630 börn, sem auðvitað bara allt og mikið og allt og margir, en þó tölvist færri heldur en 1300. Hins vegar eða hvað þá 2900 eins og var sagt hér áðan sem einhver önnur tala en hins vegar þá finnst mér mikilvægt að komi fram að mér fannst upphafstillagan hér góð þar sem horft til fleiri stétta og við getum einhvern veginn tryggt það að börn viti og hafi alltaf einhver til þess að tala við í grunnskólanum og ég held að það sé aðalmálið. Við komum kannski ekki til með að öll að kunna við að tala við sálfræðing, sum okkur geta að tala við mamma og pappa eins og kom fram hjá frummælanda en aðrir ekki og að það séu allir sem geti tala við einhvern, ég held að það sé aðalmáli og það það sem við eigum að vinna og það það sem við ætlum að gera þegar við fáum þessa tillögu inn í velferðarráð. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn og ungmennaráðsfulltrúar,
Mér finnst bara mikilvægt og við í Flokki fólksins að tala tæpitungulaust þessi mál og koma heiðarlega fram við ungmennin sem eru hérna ítrekað að koma með sömu tillöguna að fá að komast í sálfræðing með sín mál ef eitthvað bjátar á og það ekki allir foreldrar sem að geta hjálpað. Birtingamyndir vanlíðanar eru alls konar, það aukning í sjálfskaða og fleiri slíkum erfiðri hegðun sem afleiðing af slæmri líðan og ég vil bara ítreka það að vandinn hverfur ekki þó hann sé hunsaður og það á ekki að setja þessi mál í þann búning að það sé verið að reyna svona einhvern veginn að afvega leiða eða leiða upplýsingarnir einhver aðra átt, einhver aðri að taka boltan. Hér verið að tala sálfræðiviðtöl fyrst og fremst myndi ég halda þó tala sig fagaðila. Heilsugæslu sálfræðingarnir eiga ekki að vera að redda borginni eða aðrir sem einhvern veginn að vera að reyna að koma sér undan þessu verki og það gengur ekki upp. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvaraður fá andsvörum lokið undir þessum lið og ræðum lokið undir þessari tillögu. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til velferðarráðs og forseti hringir inn og sér hvort allir séu í salnum. Og við erum fullmönnuð. Þá óska ég eftir atkvæðagreiðslu það. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu sýni það og það samhljóða samþykkt. Takk fyrir það. Þá komið að þriðja máli á þessu fundi borgarstjórnar í dag með Reykjavíkurráði ungmenna og það tillaga númer 3 sem tillaga fulltrúa ungmennaráðs Árbæjar og Holta að hætt verði við að stytta opnunartíma félagsmiðstöðvar Reykjavík. Flutningsmaður þeirra tillögu Emilía Nótt Starradóttir. Gjörðu svo vel. Kæri forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar og aðrir gestir. Ég heiti Emilía Nótt Starradóttir og fulltrúi ungmennaráðs Árbæjar og Holta. Félagsmiðstöðvar Reykjavík hafa verið opnað til klukkan 10 í mörg ár, sums staðar lengur á föstudögum. Undir lok síðasta árs samþykkti meirihluti borgarráðs að loka 50 mínútum fyrr eða klukkan 9:45. Okkur finnst þessi ákvörðun slæm og við skiljum ekki hvers vegna það ekki rætt við unglinga í borginni. Samkvæmt breytingalögum borgarráðs eru aðstæðurnar fyrir þessari ákvörðun að spara pening til þess að unglingar komist heim á réttum tíma samkvæmt útivistarreglum. En við erum viss að setja spara pening án þess að skerða þjónustu til ungmenna. Samkvæmt útivistarreglum með að börn aldrinum 13 til 16 ára vera úti eftir klukkan 10 ef þau eru leiðin heim frá viðurkenndri skóla, íþrótta eða æskulýðssamkomu. Okkar skoðun sú að félagsmiðstöðvar eru öruggt umhverfi fyrir unglinga og betra eigi tímanum sínum þar en úti. Ef félagsmiðstöðvar loka fyrr meiri líkur á að krakkar vera úti lengur án umsjónar og það ekki það sem við viljum. Tökum dæmi. Í einu okkar hverfum getum við hoppað beint upp í strætó eftir félagsmiðstöðin loka klukkan 10. Strætó gengur aðeins á hálftíma fresti sem vandar aðeins málin ef félagsmiðstöðvar loka fyrr. Þá þurfa ungmenni að bíða þar úti og þangað til að strætó kemur. Meðan við strætósamgöngur í efri byggðum og veðrir á veturinnar gengur þetta dæmi bara ekki upp. Og hvað gerist svo frá 1. maí? Munu þá félagsmiðstöðvar vera opnuð til klukkan 12 eins og útivistarreglurnar segja. Eins og ég sagði frá áðan fannst okkur særandi að heyra þessum tillögum og ekki hafði verið samband við ungmenni í borginni. Til hvers við með ungmennaráð í borginni ef það á ekki að fá álit á málunum sem snerta okkur beint. Við erum starfandi sjálfboðaliðar í Reykjavík sem hittast reglulega og ræðum alls konar málefni. Það hefur verið tilvalið að ykkur hafi haft samband við ungmennaráðin í borginni og fengið álit okkar. Í 12. grein í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem var undirritaður árið 2013 segir með leyfi forseta: Aðildarríki skulu tryggja barni sem myndað getur eigin skoðanir rétt til að láta þær frjálslega í ljós í öllum málum sem það varða og skal tekið réttmælt tillit til skoðana þess í samræmi við aldur þess og þroska.
Vegna þess skal barni einkum veitt tækifæri til að tjá sig við hverja þá málsmeðferð fyrir dómi eða stjórnvaldi sem barni varðar, annaðhvort beint eða fyrir framan milligöngu talsmanns viðeigandi stofnunar á þann hátt sem samræmist reglum í lögum málsmeðferðar. Í annarri málsgrein 11. greinar æskulýðslaga segir með leyfi forseta: Hlutverk ungmennaráða meðal annars að vera sveitarstjórnum til ráðgjafar og málefni ungs fólks í viðkomandi sveitarfélagi. Árið 2019 kom tillaga frá borgarstjórnarfundi frá ungmennaráði Vesturbæjar, Miðborgar og Hlíðar sem fjallar að það ætti að hafa samband við börn og ungmenni öll málefni sem tengjast þeim. Var sú tillaga ekki samþykkt á fundinum. Við teljum að styttingar opnunartíma félagsmiðstöðva sé málefni sem snertir okkur. Við óskum eftir því að ákvörðun styttinguna verði dregin tilbaka og framvegis verði haft samband við ungmennaráðin áður en tekin ákvörðun málefni sem tengjast okkur. Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Borgarstjórn, ágæta ungmennaráð, kæri tillöguflytjandi, takk fyrir skörulegt erindi og vel framsett. Mér langar aðeins að fara yfir tilurð tillögunnar og bregðast við þeim ábendingum sem hérna koma fram. Í fyrsta lagi að þá var borgin í þeirri stöðu núna eftir COVID að við þurftum að spara, ekki bara á einu stað heldur en á öllum sviðum, og við kölluðum eftir tillögum okkar fagfólks hvar væri hægt að spara á þess að það bitnaði á þjónustunni þannig að til vansa væri, og þetta var ein af fjölmörgum tillögum sem kom fram. Ástæðan fyrir því að mér og mörgum öðrum fannst hún vel rökstudd var meðal annars út frá útivistartímanum, en líka vegna þess að við erum búin að vera að ræða í okkar hópi og fjalla mjög mikið af rannsóknum sem að draga það fram hversu miklu máli svefn skiptir hjá líðan barna. Hér voru haldnar mjög góðar ræður áðan sem allar endurspegluðu áhyggjur af aðgengi ungs fólks að sálfræðingum og í raun samtali vegna vanlíðunar. En manni getur stundum, og þar tala ég sem læknir, liðið eins og við værum með ástand þar sem að meira að minna allir reyktu og við værum fyrst og fremst að tala hvernig við getum fjölgað þeim sem að taka við þeim sem að glíma við afleiðingar reykinga. Staðreyndin nefnilega sú að svefntími virðist, og þetta eru rannsóknir sem hafa verið að byggjast upp ekki síst á síðustu 20 árum, hafa ótrúlega mikið það að segja hvernig heilsu okkar og hvernig við upplifum heilsuna. Þannig að þó að korter virðist skipta litlu máli og gerir það vonandi varðandi starfið, frábæra starfi í félagsmiðstöðvunum, þá getur það skipt máli í annan endan við að ungt fólk komist þá fyrr heim og komist fyrr í háttinn. Og þá tala ég sem fyrsta kynslóð félagsmiðstöðvarunglinga. Ég var í Árseli þegar ég var unglingur og þá var opið til 11:30. Algjört rugl. Vegna þess að þetta var til þess að við komum mjög seint heim, vorum draugþreytt allan daginn og rannsóknir sýna að það hefur meira að segja varðandi það hvernig okkur gengur að læra stærðfræði, hvað við sofum lengi, heldur en hver stærðfræðikennarinn okkar er. Það er svo merkilegt. Og að því að við vorum að tala líðan hérna áfram áðan, sem er alveg gríðarlega mikilvægt, að þá sjáum við að í gegnum alls konar aðgerðir þar sem við höfum byggt á rannsóknum hafa unglingarnir okkar þróast í ótrúlega jákvæða átt miðað við unglingana mig og jafnaldra mína á sínum tíma. Þetta er vímuefnaneysla, reykingar og áfengi. En þegar kemur að svefni, að þá sjáum við að það er ofboðslega hátt hlutfall
í yngri árgöngum sem á erfitt með að sofa og þegar við komum upp í unglingadeildina að þá það í raun óásættanlega hátt hlutfall. Við erum að tala yfir 40% sem sofa 7 klukkustundir á nóttu sem svona bara við hinn verri mörk en það sem við ráðleggjum miklu nær 8 til 10 klukkustundir. Og ef þú kemur heim 10:30, ferð að sofa 11 og byrjar í skólanum 8:20 að þá það lífsins ómögulegt að fara eftir þeim ráðleggingum sem að í raun landlæknir og allir eru að gefa. En þetta verður ennþá áhugaverðara þegar við borum okkur niður í þetta. Það í raun ótrúlega hátt hlutfall sem segir að þið fái of sjaldan nægan nætursvefn. Og þegar við förum að para þetta saman við svörin sem að ungt fólk gefur líkamlega heilsu, þá eru það ótrúlega fá sem segja að þau upplifðu búið við góða líkamlega heilsu ef þau sofa ekki vel. Þegar þið spurt andlega heilsu eru áhrifin ennþá meiri. Þeir sem sofa aldrei nægilega mikið, það bara 10% af þeim. Bara 10% af þeim sem segjast búa við góða andlega heilsu. 90% ungs fólks sem örugglega að finna í biðröðinni eftir sálfræðingum má spyrja sig hvort það sé að stórum hluta að líða illa vegna ónógs svefns. Og hvað eigum við að gera í þessu? Ég vil mjög gjarna ræða þetta betur við ungmennaráðið. Ég held við þurfum að horfa bæði á ákvarðanir eins og þessar, að loka korter í 10, en ég vil reyndar ganga lengra og ákveða það að unglingadeildir skólana byrji ekki fyrr en 9. Og raunar myndi ég vilja leggja það til að það næði lengra niður úr skólakerfið því að það skiptir svo ótrúlega miklu máli að svefninn sé nægur og við vitum að líkamsklukkan bara þannig þegar maður unglingur að það erfiðara að fara að sofa á kvöldin en við verðum að tryggja svefn. Ég legg enga síður til, ég ætla ekki að fara að leggja til að þetta veri fellt, að þetta veri tekið til frekari umfjöllunar hjá skóla og frístundarsviði, en ég legg áherslu á það að þá sé horft líka til þeirra rannsókna á líðan ungmenna og því sem við vitum mikilvægi svefns og ég hvet ungmennaráð til að koma með alveg hrikalega róttækar tillögur að seinka skólabyrjun ef að ég verði ekki á undan ykkur með það. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sandra Hlíf og Karis, gjör svo vel. Borgarstjóri, borgarstjórn og ungmennaráð bara þakka frummælanda þessa máls fyrir góða ræðu. Dálítil eftiráskýring finnst mér á þessari styttingu á svefnleysi, þetta korter skipti öllu máli. En mér þætti líka bara gott að það væri viðbót við málsmeðferðartillöguna að haft verið samráð við ungmennaráðin líkt og frummælandi málsins talað að ekki hafi verið haft samráð við þau heldur var þetta náttúrulega sett fram sem hagræðingartillaga ekki vegna vansvefta unglinga þannig að ég myndi spyr því borgarstjóra hvort að það var ekki ráð að við myndum bæta því við að ungmennaráðin eru dregin á borðinu þegar svona ákvarðanir eru teknar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Mér var bara svo mikið niðri fyrir, ég komst ekki einu sinni í að ræða 12. grein barnasáttmálans og mikilvægi þáttöku barna í umræðu sem þau varðar. Og ég get bara alveg tekið undir það með Emilíu Nótt Starradóttur, flutningsmanni tillögunnar og líka Sandru Hlíf og Karis að það hefði verið miklu betra að vera búin að ræða þetta við ungmennaráð og aðra fulltrúa ungs fólks. Það hins vegar ekki rétt að þessu hafi ekki verið fylgt eftir með rökum sem varða svefntíma.
korter skiptir ekki öllu máli en svefntími skiptir öllu máli og þá skiptir bæði máli kvöldtíminn og hvenar skólahald byrjar á morgnana. Samfélagið orðið vant skólatímanum þannig að það meira átakafari í það en við gerðum áhugaverða tilraun upp í Grafarvogi í Foldaskóla og þar var það magnað að nánast allur hálftíminn sem seinka var bættist við svefntíma krakkana þar. Þannig ég held við hefum ekki síður að hugsa morgnana. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörin lokið. Þátttakendur máls Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins, gjörðu svo vel. Forseti, ungmennaráð og borgarfulltrúar. Ég vil byrja að þakka ykkur öllum fyrir þær tillögur sem á dagskrá fundarins í dag og það mjög mikilvægt að rödd ungs fólks heyrist í Ráðhúsinu og þeim sé tekið alvarlega og ég vona innilega að þær fái þá málsmeðferð sem þær eiga skilið. Ég ákvað að taka til máls undir þessum lið vegna þess að félagslíf hjá ungmennum gríðarlega mikilvægt. Þar fer fram mikilvægt starf sem byggir á hugmyndafræði unglingalýðræðis. Þannig eiga ungmennin að hafa áhrif á og móta starfið sem þar fer fram. Við sósíalistar tölum einmitt mikið fyrir því að lýðræði sé aukið á öllum sviðum samfélagsins og félagsmiðstöðvar eru þar að sýna gott fordæmi. Ég vil líka nýta tækifærið og þakka ungmennafulltrúa Emilíu Nótt Starradóttur, fulltrúa ungmennaráðs Árbæjar og Holta fyrir að færa fram þessa tillögu. Félagsmiðstöðvar eru mjög mikilvægar ungmennum til þess að mynda góð tengsl við aðra jafnaldra og eiga stað til að hittast á kvöldin. Þess vegna olli það okkur sósíalistum miklu vonbrigðum þegar að borgarstjórn samþykkti fyrir áramót að loka félagsmiðstöðvum fyrr á kvöldin klukkan korter í 10 í stað klukkan 10. Þetta var liður í því sem voru kallaðar hagræðingaraðgerðir. Rökin fyrir því að loka voru sagðar að gæta að betra samræmi við útivistartíma unglinga. Hins vegar tekið fram í lögum að ungmenni fram að 16 ára aldri mega vera úti lengur en til 10 séu þau á heimferð frá viðurkenndri æskulýðssamkomu. Einnig höfum við heyrt rök hérna að þetta sé gert til þess að ungmenni fái meiri svefn ef þau fara fyrr heim. Látið það liggja milli hluta hvort að þessar 15 mínútur sé að fara að breyta miklu hvað það varðar. Ég hef mínar efasemdir. En fyrir utan það hafa rannsóknir sýnt að fólk á unglingsaldri fer seinna að sofa vegna breytinga á líkamsklukkunni og vakna þar af leiðandi síðar. Og í stað þess að vinna með þessum raunveruleika, sníða skóla og frístundastarf að þessum raunveruleika, þá krafan svo einhvern veginn að ungmenni fari bara samt fyrir að sofa og vakna eldsnemma bara gegn þeirra líkamsklukku. Og fyrir okkur þá lyktar þetta ákveðinni forræðishyggju, þar sem ekki verið að hlusta á raddir ungmenna. En ég vona hérna að það verði gert og tækifæri til þess eru núna. Við ættum náttúrulega líka að hlusta á þau samtök sem hafa mestu þekkingun á starfi félagsmiðstöðva. Í umsögn Samfés, samtök félagsmiðstöðva ungmennahús á Íslandi tillöguna þegar hún var lögð fram, var eftirfarandi komið á framfæri, með leyfi forseta. Á þessum tímapunkti að hefja niðurskurðarhnífinn á loft og fara beint í að skerða mikilvæga þjónustu við börn og unglinga grátlegt á sama tíma og allar viðvörunarbjöllur í gangi og rauð viðvörun sýnileg þegar kemur að aukinni áhættuhegðun, ofbeldisstyrkun og hópamyndun barna og ungmenna út eftir lokun. Við vitum öll að hinn eini sanni sparnaður felst í því að halda áfram og auka frekar við það öfluga og faglega forvarnastarf sem fer fram í starfi félagsmiðstöðva Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Við eigum að hlusta á þá aðila sem vita best, í þessu tilfelli ungmenni og eins og ég var að vitna í hérna, Samfés. Og auðvitað ákveðin forvarnargildi í félagsmiðstöðvum en það mikilvægasta að það sé til opinn vettvangur fyrir ungmenni til að hittast á og eiga góða stundir saman. Það nefnilega svo ótal margt í boði í starfinu sem fer þarna fram og án þessa starfs gætu ungmenni farið aðra slóðir til að hafa eitthvað fyrir stafni og í sumum tilvikum endar það ekki vel. Þess vegna svo mikilvægt að starf félagsmiðstöðva sé eflt, opnunartími jafnvel lengdur en meir en ekki öfugt eins og nú síðast var ákveðið. Og með því að loka félagsmiðstöðvunum 15 mínútum fyrr gerði borgin ráð fyrir að spara sér 9,8 milljónir króna. Reykjavíkurborg hefur yfir gífurlega miklum fjármunum að ráða. Þessi upphæð kann að hljóma há í lífi einnar manneskju en sé við að miða við borgina hún ekki mikil. Og ef að borgin ætlar sér að spara pening ætti hún að gera það annars staðar en í þessari grunnþjónustu.
Til samanburðar lögðu sósíalistar fram tillögu að grunnlaun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa yrðu frystað þessu ári, tækju ekki hækkunum. Það hefði sparað borgina 29 milljónir króna. En því miður var ekki vilji til þess, þó svo að slík ákvörðun hefði ekki haft nein slæm áhrif á lífsviðurværi borgarfulltrúa. Og með því að frysta launin hefði verið hægt að halda félagsmiðstöðvum opnum áfram til 10 á kvöldin og samt verið eftir 20 milljónir króna til ráðstöfunar. Og hver veit nema fyrir þann pening væri hægt að lengja opnunartíma eða efla félagsmiðstöðvar enn meir. Eins og ég sagði, var sú tillaga því miður felld, sagt var að borgarfulltrúar ættu ekki að vera að vasast í eigin launum, það væri ómögulegt að gera þetta. Samt bara svo að í sveitarfélaginu Árborg var ákveðið í þessu mánuði að lækka laun borgarfulltrúa 5%. Það var gengið ennþá lengra þar en við sósíalistar stungum upp á hérna í borginni. Og þetta sýnir okkur að allt hægt ef viljinn fyrir hendi. En eins og staðan núna viljinn meiri til þess að stytta opnunartíma félagsmiðstöðva frekar en að stöðva launahækkanir hjá borgarfulltrúum. Ef við ekki bara að vona að það verði breytingar þar á. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Alexandra Brím. Forseti, mér langaði bara aðeins að halda því til haga að þó svo eitt sveitarfélag hafi farið í það að breyta launum kjörinna fulltrúa beint með þeirra eigin ákvörðun, þá breytir því ekki að það vond hugmynd að kjörnir fulltrúar séu sjálfir að fikta í eigin launum og það býður bara mjög hættunni heim á popúlisma í kosningabaráttu þar sem fólk að undirbjóða hvert annað. Það mjög góð lausn að launin hafi fyrir nokkrum árum þegar laun borgarfulltrúa voru einu sinni ekki tengd við laun þingmanna og svo þegar laun þingmanna voru hækkuð mjög rosalega ákvað borgarstjórn að taka ekki þá hækkun, heldur binda sig bara við vísitölu og hætta að og vera það bara ekki að skipta sér að í framar. Og það mjög sniðugt að gera bara þannig. Þá fólk ekki að fara í kosningabaráttu, já, ég lækkaði launin borgarfulltrúa 10% eða kjósir mig, já, ég lækkaði 15%. Það getur verið mjög hættulegt umhverfi til að bjóða upp á. Og varðandi Árborg, ég segja á hann ábyrgðar að því ekki alveg inn í því, en það ekki rétt skilið hjá mér að þar hafi laun formanns bæjarráðs verið hækkuð? Þetta kemur í rauninni svolítið út á frekar í rauninni óhagstæðu þrátt fyrir að laun bæjarfulltrúa almennt hafi verið lækkuð. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari, en áður en það verður gert vill forseti brýna okkur með það. Hér erum við að ræða tillögu ungmennaráðs en ekki launakjör borgarfulltrúa, þannig að forseti mun ekki heimila margfaldar umræður og ansvör gagnvart launum borgarfulltrúa sem eru fastsett og enginn hækkar þau eru bara fastsett. En gjör svo vel, svara þá ansvari Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, forseti, ég vildi náttúrulega bara setja þetta í samhengi við þessar hagræðingartillögur sem hafa verið að leggja þarna fram og mér finnst bara eðlilegt að það allt í lagi að skoða launakjörina fulltrúa. Ég held bara að flestum finnst þau allt of há og það nú ekkert hættulegt við það að þau verið fryst í 1 ár. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari. Þá umræðum þessa tillögu lokið? Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að tillögunni sé vísað til skóla- og frístundaráðs til frekari umræðu. Í því felst ekki samþykki á því að fella niður hagræðingarkröfuna, því að þó hér sé lítið upphæð að ræða í heildinni, þá hagræðing borgarinnar upp á nokkra milljarða og stórkostlegt mál, svo það sé sagt. En þeir sem eru samþykki því, og nú ætla ég að sjá hvort að allir sé í salnum, við erum öll hér. Þeir sem eru samþykki því að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs gefi merki og það samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá erum við komin að máli 4 í dagskrá fundarins í dag og að ræða tillögu frá ungmennaráði Breiðholts að lífga verði upp á skólaumhverfið í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Og það fulltrúi ungmennaráðs Breiðholts Óskar Selmennis sem flytur tillöguna. Gjör svo vel. Kæri forseti, borgarstjórn og aðrir gestir. Margir getur satt að labba inn í grunnskóla hafa neikvæð áhrif á líðan. Okkur í Breiðholtinu langar að bæta líðan ungmenna í skóla með því að breyta og bæta umhverfi þeirra. Skólaumhverfi alltaf stór hluti
lífi barna vegna skólaskyldu sem ríkir frá 6 til 16 ára aldurs og þess vegna mikilvægt að öllum líði vel innan veggja skólans. Flestir skólar í Reykjavík nota litapalettu sem gjarnan sjást á skjám sjónvarpstækja, áður en þau voru lit. Til þess að bæta lífleika umhverfis að hætta að setja upp skreytingar, til dæmis plöntur og myndir, eða bæta við fleiri glaðari litum. Í yngri bekkjum oft sett upp verkefni og teikningar sem nemendur gera á skólatíma, en það fer tvínandi eftir því sem nemendur verða eldri. Þess vegna finnst okkur mikilvægara að beina athyglinni að unglingastigi. Á unglingsárum verða líðan barna óstöðri með kynþroska og hormónubreytingum sem verða að þeim aldri. Vegna þessa teljum við að það skreyta unglingadeildi ætti vera fyrsta mál á dagskrá. Dæmi þægilegt umhverfi fyrir unglinga er félagsmiðstöð alla borg. Það þægilega skreytt og andrúmsloftið er mjög heimilislegt. Að okkar mati ætti umhverfis það sem við eigum alltaf 7 tíma á dag vera meira þannig. Samkvæmt ýmsum hugmyndum má tengja ýmsa liti við ólíkar tilfinningar. Margir tengja til dæmis rauðan lit við tilfinningar eins og reiði eða ofsa. Grænan eða bláan má á sama skapi tengja við ró. Það væri hægt að nýtast við þetta í skólum til þess að bæta við líðan ungmenna og velja liti til þess að stuðla megi að betri líðan og auknu jafnvægi. Með því að setja lifandi plöntur í skólum er bæði hægt að fegra umhverfi og á sama tíma stuðla betri loftgæðum en margar plöntutegundir hafa lofthreinsandi eiginleika. Það er ekki nú vanþörf að bæta loftgæða þar sem tugir unglinga eyða tímunum saman. Með því að lífga upp skólana er samtímis verið að stuðla betra jafnvægi nemenda sem þá getur aukið góða hegðun og bætt námsárangur og vellíðan. Mögulegt væri að auka frjálsa myndlist sem nemendur geta tekið þátt í og hægt að nýtast við það verk þaðan til skreytingar. Mikilvægt að nemendur ánægir með umhverfi skólans og hafi sjálfur áhrif á umhverfi sitt. Þess vegna leggjum við til nemendaráð skólana sjá fjármagn og stýri, með eftirliti fyrir kennarum breytingum á skóla. Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Stefán Pálsson, borgarfulltrúi Vinstri grænna. Forseti, ágæta borgarstjórn og ungmennaráð. Í seinni tíð þá er það svona alvanalegur viðburður hér á Íslandi að erlendir gestir komi, þjóðhöfðingjar og fyrirmenni og enginn kippir sér upp við það. Það var ekki alltaf þannig. Fyrir svona hálfri öld, 60 árum síðan, þá voru gestir, erlendir tignargestir, voru stór tíðindi í þjóðfélaginu. Unga lýðveldið var upptekið af því að sýna allt það besta sem að það hafði fram að færa. Fólk fjölmennti á götum úti, veifaði fánum gestalandsins og þar fram eftir götunum. Á árunum 1956 til 61 komu þjóðhöfðingjar allra Norðurlandana til Reykjavíkur. Sænski kóngurinn, norski kóngurinn, finnski forsetinn, Friðrik IX Danakonungur. Og það merkilega er að allir þessi gestir, þeir voru teknir í heimsókn í Melaskólann. Skóli sem hafði verið reistur árið 1946 þótti ennþá þessum 15 árum síðar það glæsilegur að þegar að íslenska þjóðin ætlaði virkilega að koma fram í sparifötunum að þá var mætt í skólabyggingu. Enda var hann glæsilega skreyttur. Ásmundur Sveinsson hafði unnið fjölda listaverka. Þarna er öndvegisverk Barböru Árnason sem er gríðarstórt vegglistaverk sem að hún vann á 2 árum og er enn talið hennar svona helsta verk. Þetta var á árum þar sem að helstu arkitektar þjóðarinnar voru fengnir til að gera skólabyggingar. Byggingakostnaður skóla
var hærri en nokkura annara bygginga sem að reistar voru í samfélaginu. Og mér finnst þetta átti glæsileg eftirmæli fyrir tímabil að reisa sín glæsilegustu hús yfir börn og ungmenni. Og þetta var hluti af stærri hefð. Ásmundur sem ég nefndi hér á áðan að hann hafði hannað listaverk í Austurbæjarskólanum. Hann kom við sögu í Laugarnesskólanum þar sem að var mikið listaverkasafn eftir Jóhann Brím líka. Valtýr Pétursson gerði glæsileg verk í Kennaraháskólanum sem var reistur við Stakkahlíð. Þetta var bara stef í okkar skólabyggingum á þessum tíma. Og ég er dálítið smeykur að við höfum svona mist boltan á þessu sviði. Á einhverjum tímapunkti, kannski vegna þess að fjölgunin var mikil, það þurfti að ná að vaksa hratt, að þá urðu skólabyggingarnar einmitt, kannski þær stofnanir sem að þessi tillaga ber með sér að það eigi einmitt ekki að vera. Og ég bara þakka tillöguflytjandanum, ungmennaráðsfulltrúa Óskars Selmenis fyrir þessa kynningu sem að minnir okkur á það að við eigum bæði að spenna bogann hærra þegar kemur að nýjum skólabyggingum og síðan fyllsta tilefni til þess að svona bæta upp fyrir eldri syndir með því að fjárfesta í alvöru list eftir alvöru listamenn en líka með svona einfaldari snjöllum lausnum sem þurfa ekki að kosta svo mikið eins og var velt hér svo vel upp í ræðinni með því að gefa unglingunum sjálfum bjargir til þess að fegra sitt umhverfi og skapa heilbrigðara og meira upplífgandi umhverfi og þetta prýðisgóð tillaga og ég legg til að eftir umræður þá verði henni vísað til skóla og frístundaráðs til frekari umræðu og úrvinnslu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það Elísabet Gunnarsdóttir, gjörðu svo vel. Kæri forseti, mér finnst það æðislegt ábending sérstaklega þar sem ég var nemandi í Melaskóla núna í 7 ár og gamla byggingin gullfalleg og með kringlunni sem geymir fötin bara og þetta æðisleg bygging en síðan var bætt við nýju húsi sem bara eins grátt og líflaust og hægt að vera, bæði að utan og innan og það var einmitt það sem ég vildi bara bæta við að það þarf að skreyta allar þessar nýju byggingar því þær eru bara ekki það endurspegla ekki fjörið og gamanið sem að vera barn. Takk. Fulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar þá ansvari Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég get ekki annað en verið sammála ungmennaráðsfulltrúa Elísabetu Gunnarsdóttur. Við erum náttúrulega bæði gamlir melskælingar og hérna getum örugglega hér á eftir dottið niður í mikla nostalgíu, rætt sérstaklega hérna frábæru skeifu og kringlu og leggjum til að tekið mér aftur upp sá siður að koma með þjóðhöfðingja í Melaskólann sem fyrsta stopp eftir að lendir á Keflavíkurflugvelli. En eins og ég segi, ég held að þetta sé bara ágætis ábending og vert að hafa í huga. Það auðvelt þegar að verið að rýna í hverja krónu í útgjöldum og það þarf að byggja mikið og það þarf að byggja hratt og svo alls það einhver mikla og tóm leiðindi að þá auðvelt að svona strika út kostnaðinn fyrir með listaverkunum en þau gefa í rauninni svo mikið gildi og það hérna mikil skammsýni að spara sér þau útgjöld. Borgarfulltrúinn hefur það lokið við að svara andsvari. Forseti langar að benda á það. Það væri skemmtilegt að taka flokkslitina líka. Rauður ekki bara rauður reiðinnar, heldur Samfylkingarinnar og grænn Framsóknar og appelsínugulur Viðreisnar, þannig að aldrei að vita að maður mjög líflegt. Píratar fjólublátt en næstur á mælskrá einmitt Alexandra Brím, Pírati, borgarfulltrúi Pírata, gjörðu svo vel.
forseti, borgarstjórn, ágæta Reykjavíkurráð ungmenna og aðrir góðir áheyrendur. Umhverfið okkur öll mikilvægt. Það skiptir máli að standi undir okkar þörfum, það sé nægilega stórt, hafi það sem við þörfnumst, það hafi loftgæði, hita, nauðsynlegan útbúnað, almennt að það sé heilnæmt. Þetta nauðsynlegt til að okkur líði ekki beinlínis illa. Það ekki bara nauðsynlegt að okkur líði ekki illa, okkur ætti líka helst að líða vel. Þess vegna skiptir það máli að umhverfið okkar lyfti okkur upp, sé stundum breytilegt, glaðilegt, að í því sé smá sköpun, litir, kannski pínu pönk og óreiða jafnvel. Og ef við skoðum skóla í Reykjavík þá sjáum við að þeir hafa verið bæði byggðir og hannaðir yfir langt tímabil. Ég man að ég byrjaði mína skólagöngu í Hólabrekkuskóla og stóra listaverkið á framhliðinni sat alltaf í mér ef þið hafið séð það. Kannski ekki fallegasta listaverk í heiminum en eða þú veist, mismunandi skoðunar á því, en mér þótti það samt skemmtilegt að það hefði þótt þess virði og góð hugmynd að setja hluta af peningunum sem fór í að byggja skólan í að búa til list sem væri svona stór og sýnileg á framhlið skólans. Síðan fór ég í Seljaskóla. Seljaskóli fínn skóli, ekkert að honum, þannig, en þar hafði ekki verið hugsað til þess sama þegar skólinn var byggður. En í staðinn var reyndar einn veggur á einu húsana sem fekk að vera fyrir úðalistaverk, sem að mér þótti alveg töff líka. Og svo auðvitað sumir skólar sjálfir hálfgerð arkitektúrlistaverk, eins og hefur verið nefnt, Melaskóli mjög falleg bygging, allan gamla byggingin. Það eru stóru og opin rými, augljóslega mikill metnaður í allri hönnun. Þar fóru fram dansleikir á árum áður og tekið á móti þjóðhöfðingjum eins og nefnt hefur verið. Og þó að húsið sé í dag komið aðeins til ára sinna og þurfa á endurnýjan að halda, þá þetta falleg bygging. Í öðrum skólum svo skólalóðin sérstaklega eftirtektarverð og orðin jafnvel að hálfgerðu listaverki, það mætti til dæmis nefna Fellaskóla. Og í sumum nýrri skólum öll hönnun bæði hús og lóðar hugsuð þannig að hún sé falleg og aðlaðandi heild, en eins og við sjáum, það gengur misvel eftir stöðum, stundum fellur ný hönnun ekki vel að eldri hönnun sem fyrir, og þetta getur verið svolítið svona happa-glappa. Skólahúsin eru nefnilega augljóslega afurð sinna tíma, en þau eru ekki bara það. Þau eru líka mismunandi stílar og fylgja mismunandi áherslum sinna hverfa. Hólabrekkuskóli og Ölduselsskóli eru til dæmis mjög svipaðir, en báðir mjög ólíkir Hagaskóla og Melaskóla. Og í öllum skólum borgarinnar sjáum við svo metnað nemenda, kennara, foreldra, starfsfólks til að gera sína skóla fallega miðað við aðstæður og efni á hverjum stað. Myndir og listaverk nemenda eru til sýnis og göngum í opnum rýmum til dæmis, og þetta skiptir máli. Sýna karakter skólans, og ég leyfi mér að sletta, leyfi forseta, og að skólabragur komi fram. Við sjáum það svolítið hver það eru sem eru í skólanum. Það breytist margt með árunum á hátt sem að arkitektur og erfitt með að fylgja eftir. Við sjáum í Laugarnesskóla, sem skóli í Laugardal fyrir 1. til 7. bekk, þar eru nemendur með lista- og menningaráð. Það var stofnað 2022, samanstendur af 2 úr hverjum árgangi, úr öðrum til 7. bekk, og þau hittast mánaðarlega og ræða hvað þeir gera, stinga upp á list- og menningarviðburðum innan skólans, taka móti listafólki, sjá kynningu á viðburðum og hjálpa til við undirbúning, skoða menningartengda dagskrá. Þetta til þess mjög sniðugt. Það líka lýðræðisferli við að velja í ráðið, þannig að þetta líka pínu lýðræðisuppeldi. En þó að það sé ekki nauðsynlegt að gera þetta með nemendaráði, með listaráði, þá gæti það verið nemendaráð eða skólaráð sem gera eitthvað svipað. En svo ég fari aðeins í að tala bara mjög hreint út. Hérna beinlínis verið að biðja fjárframlög frá skóla- og frístundasviði og ég efast að það sé endilega besta leiðin. Í fyrsta lagi þá erum við einfaldlega í mjög hörðu fjárhagsári. Við viljum hlífa eins og við getum skólastarfi og velferðarstarfi eins og við reynum alltaf, en það hafa öll svið þurft að finna fyrir þessu, og það bara einfaldlega alls ekki víst að við séum búin að sjá fyrir endan á nauðsynlegu aðhaldi í þessari niðursveiflu sem stendur yfir. Svo ég hef mínar efasemdir að það væri hreinlega ábyrgt á þessum tímapunkti. Öll ný útgjöld í dag væru fjármögnuð á lántöku. En skólar hafa sinn rekstur, þar sem skólinn getur forgangsraðað aðeins innan þess ramma sem hann hefur, og þar að auki gert ráð fyrir fé í viðhald og endurnýjun á skólabyggingum og skólalóðum, og það þarf að leysa það á hverjum stað hversu mikið svigrúm hver skóli hefur til að bæta sitt umhverfi, og það eðlilegt að nemendur eigi aðkomu að því samtali, og í rauninni hvetji til að allir skólar veiti nemendum slíka aðkomu. Þetta auðvitað pínu leiðilegt, og að þurfa að segja þetta svona hreint út bara hundleiðilegt. Þetta samt mál sem þarf að ræða frekar. Ég tek undir tillöguna því verið vísað í skóla- og frístundaráð til afgreiðslu, þar sem hægt að fara yfir gögn og eiga aðeins dýpri umræðu, og kannski einhver útfærsla á þessari tillögu sem gengur upp.
En takk fyrir góða tillögu og góða umræðu. Næs, ég náði frá tíma. Allt og löng ræða, sko, þetta klöktan niður og lög. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu, þessari litfögru tillögu til skóla og frístundaráðs til frekari vinnslu. Og ég ætla að sjá hvort það séu allir komnir í salinn. Og já, mér sýnst allir vera þeir sem eru samþykkt þessari málsmeðferðartillögu gefur merki og hún samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að máli 5 í dag og það tillaga frá fulltrúa í ungmennaráði Grafarvogs kennslu í fjármálalæsi í grunnskólum Reykjavíkur og frummælandi tillögunnar Embla María Möller Atladóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti borgarstjóri, virðulegu forseti borgarstjórnar, meðlimir Reykjavíkurráðs, borgarfulltrúar og aðrir fundargestir. Eins og kom fram í ráðan, þá heiti ég Embla María Möller Atladóttir og ég tala hér fyrir hönd ungmennaráðs Grafarvogs. Tillagan okkar á þessum borgarstjórnarfundi snýst í grundvallaratriðum að skóla- og frístundaráð beiti sér til innleiðingar fjármálalæsiskennslu á unglingastigi í öllum grunnskólum Reykjavíkurborgar. Við í ungmennaráði mættum hér fyrir 3 árum með þessa tillögu og hún var samþykkt. Samt sem áður hefur nær ekkert verið unnið í innleiðingu tillögunnar sem okkur finnst óásættanlegt. Eins og málin standa í dag fá unglingar ekki formlega fjármálalæsiskennslu fyrir í menntaskóla. Það að segja ef nemendurnir velja sjálfur að fá slíka kennslu þar sem greinin ekki skyldufag. Á unglingsárum kviknar áhuga á því að byrja að vinna, að eiga sinn eigin pening. Það nokkuð algengt að unglingar byrja að vinna fyrir menntaskóla. Í flestum störfum fær einstaklingur ungborgað í lok mánaðar og fær senda launaseðil. Ég þora að fullyrða að meiri hluti vinnandi unglingar lesa ekki launaseðil sinn og ef þeir myndu reyna það þá myndi þeir ábyggilega bara ekki skilja neitt. Þessi takmarkaði skilningur og aðgerðaleysi stjórnvalda til þess að auka skilning ungmenna verður enn einkennilegri skoðum með menntastefnu borgarinnar til ársins 2030. En þar stendur meðal annars, með leyfi forseta, að leiðarljós menntastefnunnar sé að búa börn undir að lifa ábyrgu lífi í anda skilnings, gagnkvæmrar virðingar, mannréttinda og vinsemdar í frjálsu samfélagi. Hér vil ég benda á 2 atriði, að lifa ábyrgu lífi og að ala á skilningi. Ungmennaráð Grafarvogs hefur velt fyrir sér í 3 ár hvort að fjárhagsleg ábyrgð og fjárhagslegur skilningur falli ekki undir þessa skilgreiningu menntastefnunnar. Ætlið þið að segja mér að okkar tillaga samsvari ekki menntastefnunni ykkar? Síðan má bæta við að í samfélagsgreinakafla aðalnámskrár eru þau markmið sett fram, með leyfi forseta, að nemendur eigi að þróa skilning sinn á samfélaginu og að vera fær að mynda agaðar samræður möguleg lífskjör og farsæld einstaklings. Aðalnámskrá var lögð fram af mennta- og menningarmálaráðuneyti þar af leiðandi á öllum skólum landsins að framfylgja þessu. Þessi 2 punktar eru einungis nálur heystaki, þar sem blaðsíðurnar í námskránni eru í 100-tali, en án fjármálalæsis teljum við að það sé gríðarlega erfitt að þróa skilning nemenda á samfélaginu. Okkar hugmynd sem sagt sú að fjármálalæsi yrði kennt sem skyldufag en ekki sem valfag. Við teljum best væri að kennsla myndi hefjast á fermingarári, það að segja í 8. bekk, og að kennsla myndi byrja á vorin. Við myndum vilja sjá þetta keyrt í gang skólaárið 2023 til 2024. En burtséð frá því hvernig þetta verður nákvæmlega framkvæmt, þá teljum við mikilvægasta punktin vera að unglingar fái formlega fræðslu í grunnskóla fjármál. Að allir unglingar fái tækifæri til þess að fræðast fjármál og skyldur sínar og réttindi á vinnumarkaði. Fjármálalæsi nefnilega grundvallarfærni sem hægt og á að læra. Skortur á fjármálalæsi hefur neikvæð áhrif á efnahag einstaklinga og almenn lífsgæði. Gott fjármálalæsi skilar sér í betri ákvarðanatöku einstaklinga, stuðlar að stöðugleika og aukinni hagsæld. Það ekki það sem við viljum fyrir ungmennin okkar? Eins og ég talaði áðan þá eignumst við fyrst pening, við byrjum að vinna og við mætum þeim áskorunum sem því fylgja í fyrsta skiptið á unglingsárunum. Grunnskólinn á að undirbúa okkur fyrir framtíðina og ég leyfi mér að fullera að fjármál verða risastór hluti af okkar framtíð og að skilja þau hreinlega bara nauðsynlegt ef við ætlum að vera virkir þátttakendur í samfélaginu.
Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ungmennaráð. Ég get ekki annað sagt heldur en sammála öllu því sem að hér á undan var farið. Ég sem sagt formaður skóla- og frístundaráðs og eins og þið takið eftir að þá búið að vísa öllu því sem að hér hefur komið fram til skóla- og frístundaráðs. Og ég verð að fá að segja það að þið hafi komið með það sem að mér finnst skipta mestu máli í skólastarfi og ég svo hjartanlega sammála þér. Ég get ekki svara fyrir þetta með að það séu 3 ár liðin, en hins vegar ég búin að kanna það að við erum að bíða eftir námsefni frá Menntamálastofnun sem að núna að fara í gegnum endurstokkun. En við vitum ýmislegt þá kynslóð sem að þið tilheyrið sem kynslóð Z. Kynslóð Z sem sagt allir þeir sem að því við skilgreinum í rauninni mun á milli kynslóða. Núna þið væntanlega tilheyri kynslóð Z því það eru þeir sem eru fæddir 1998 til 2010. Frá 2010 sú kynslóð kölluð kynslóð alfa. Kynslóðin þar á undan aldamóta kynslóðin og við vitum að það ákveðin munur sem að mótar kynslóðina. Við mótumst að því í hvaða umhverfi við fæðumst inn í. Og það sem að við vitum ykkar kynslóð svo að hún líklega ein ábyrgasta kynslóðin sem að hefur komið fram vegna þess að það alltaf verið að tala að ungt fólk sé ekki með áhuga á því sem að snýrað ábyrgð. Að þá komið í ljós í rannsóknum að þær kynslóður, ég ætla aðeins að fara yfir það, sem að kynslóðin Z sem að hvað það sem einkennir, af hverju þessi kynslóð sem nú komin fram, sem að þið eru hér fulltrúar fyrir, hvað það sem einkennir? Og eitt af því sem að kemur fram, og það líklega vegna þess að þið hafið upplifað ýmislegt fjármálalegt óöryggi í ykkar uppeldi og líka COVID og svo framvegis sem gerir það í verkum að það kalla eftir meiri öryggi. Og það finn ég mjög vel í þessari umræðu sem þið eru að kalla eftir. Heyrðu, getum við ekki fengið að læra meira fjármál? Getum við ekki fengið betri getnaðarvarnir? Getum við fengið sem sagt meiri? Og ég hlusta á þetta ákall, mér finnst þið líka að vera að tala fræðslu kynlíf, ekki eingöngu fræðslu hvað gerist, þið viti, píka tippi og svo framvegis, heldur erum við að tala það hvað ábyrgt kynlíf og hvernig getum við orðið ábyrgar manneskjur vegna þess að það sem við vitum þessa kynslóð, hún líka að spyrja spurninga eins og hvernig búum við til sambönd, hvernig búum við til samband sem að þannig að einstaklingar nái að njóta sín í þeim. Við vitum það að þessi kynslóð, hún skilgreinir kyn og kynhlutverk allt öðruvísi heldur en áður. Kynslóðinu undan það talaði svona 10-20% sem að skilgreindi sig sem samkynhneigða eða nú erum við að tala yfir 20%. Þannig við þurfum að mæta þörfunum. Það ábyrgðin sem að felst í því að verða, ég ætla ekki að segja fullorðin manneskja, ég ætla bara að segja almennileg manneskja sem að skiptir máli og til þess að vera manneskja sem nær árangri. Þið munu líklega að lifa mun lengur heldur en þær kynslóðir sem undan okkur koma. Við erum að tala að þið geti gert ráð fyrir því ef þið eru sæmilega ábyrg í val ykkar og sofið vel, svo ég vísi í borgarstjóra, að þá erum við að tala að þið geti gert ráð fyrir því að fara yfir 100 ára. Og hvað þarf til þess að lifa í 100 ár og lifa sem hamingjusamur einstaklingur? Jú, maður þarf að kunna að koma sér á framfæri og það sem við vitum þessa kynslóðir, það eru fleiri sem eru frumkvöðlar, fleiri sem að þurfa að koma sér á framfæri og til þess að koma sér á framfæri þá þurfum við nákvæmlega að gera það sem sagt á hér undan. Ég þarf að kunna á launareiningin og ég þarf ekki bara að kunna á launareiningin, ég þarf líka að kunna semja laun. Það er algjört grundvallaratriði varðandi þann vegna þess að ykkar karriér, svo ég sletti að ykkar vinnuferill mun einkennast af því að vera stundum á vinnumarkaði, stundum sjálfstætt starfandi, stundum að gigga, stundum í skóla og svo framvegis. Og hvað þarf maður til þess að geta gert það? Jú, maður þarf að kunna á peninga, maður þarf að geta myndan sambönd og það það sem svo skemmtilegt við kynslóðina sem að þið tilheyrið, flest sem að hér eru í ungmennaráði, að við erum að sjá hvað það sem þessi kynslóð biður Jú, það kemur fram í því að getið haft umhverfi okkar fallegt. Maður hefði haldið það því þið fæðist
með tölvu skjáina, þið fæðist, þið eru sem sagt eins og við köllum þetta, mér var bent á það áðan að ég væri ákaflega miðaldra, sem alveg rétt, ég mjög miðaldra, vegna þess að það ýmislegt sem fyrir taugarnar á mér sem varðar tæknina, sem fer ekki taugarnar eitthvað, því þið talið tæknísku, skiljið, ef ég fæðist í Hollandi og ég tala hollensku, þá það alltaf öðruvísi heldur en ef ég myndi fara til Hollands og þurfa að læra tungumáli. Ég bara rétt að byrja, en ég ætla bara að segja að ég fullkomlega sammála, við munum leggja á þetta áherslu, ég mun fylgja þessu eftir í skóla og frístund og fjármálalæsi grundvallaratriði til að ná árangri í lífinu sem ábyrg almennileg manneskja. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Er forseti að skilja rétt að það sem verið að leggja til málsmeðferð að vísa þessu? Takk fyrir það. Við erum með andsvar. Einn hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar og er það, ég sé ekki svona langt, Embla María Möller Atladóttir, gjör svo vel. Forseti, ég þakka hlýja móttökur. Geggja þessi tekið svona vel í þetta. Ég var 2 punktar sem ég var að fara til með hvenær þegar ég von á þessu námsefni sem að vera að vinna og hvort að það væri ekki hægt að nota námsefni sem nú til staðar. Ég fór nú sjálf í nokkra fjármálalæsistíma í grunnskólanum mínum sem valfag og þar var notað bækur sem nú þegar til, þannig ég var að pæla hvort það væri ekki hægt að nota það sem til staðar. Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara, þá ansvari Árelía Eydís Gummisdóttir, gjör svo vel. Forseti, borgarstjórn, ungmennaráð, kæra Embla María, takk kærlega fyrir Embla María Möller, þetta voru svo mörg nöfn að ég þurfti aðeins að hugsa mig Kæra þakki fyrir þetta ansvar, það þannig að við þurfum að taka þetta þvert á alla skólana og það gott að vita að það búið að taka þetta til upp í þínum skóla og við þurfum þá að skoða það mjög vel. Ég held að það skiptir máli að við reynum að koma þessu sem fyrst að, en mér illa við lofur sem ég get ekki fullkomlega staðið við, þannig ég vil bara segja sem allra fyrst og ég mun ganga á eftir því og skóla og frístund, þar fullur vilji til þess að fara í þessa vinnu, þannig ég myndi vilja nota, ég myndi vera pólitísk núna og segja sem allra fyrst, en lofa ekki það sem ég get ekki staðið við. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjör svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, kæra ungmennaráð og gestir, fundargestir. Ég ætla bara að byrja á því að fagna þessari tillögu alveg innilega. Hennar svo þörf og þau ungmennaráðin sem hafi barist fyrir henni í áraraðir eigið bara fullt hrós skilið fyrir staðfestu og þrautsegju. Og bara kæri meirihluti í borgarstjórn ekki kominn tími til þess að við bara samþykkjum hér og nú að efla fjármálalæsi og gera það skyldu áfanga í grunnskólum. Rödd ungmennaráðsins svo gífurlega mikilvæg inn í skólastarfið en bara kjörtímabil eftir kjörtímabil hefur þessari flottu tillögu ungmennaráðs verið vísað í skóla- og frístundaráð þar sem hún virðist bara gleymast. En það bara svo sorgleg sóun á góðri tillögu. En fyrsta fundargerðin sem ég fann þetta sem sagt frá árinu 2012 og þar tillagan tekið fyrir í skóla- og frístundaráði en hún þar felld reyndar en þá bókar meirihlutinn með leyfi forseta að vissulega hafi ungmennaráðin verið að kalla eftir þessu lengi. Það fyrir meira en áratug. Þannig að síðan hefur ákall ungmennaráðana eftir bara fastri og formlegri kennslu í fjármálalæsi haldið áfram og bara mjög góðri ástæðu. Það bara ítrekað verið að brjóta á réttum ungmenna á atvinnumarkaðnum, samkvæmt rannsóknum og hagnýta sér vanþekkingu þeirra á réttindum sínum og skyldum. Og mörg hver lenda í því að fyrirtæki að nýta sér þekkingarleysara með því að til dæmis ráða þau inn sem verktaka en láta þau svo starfa sem launþega og á launþega launum. Og hvað þýðir það? Það verið að borga lægri laun
en þau ættu að vera að fá, snuða þau ýmis réttindi og láta þau svo setja ein uppi með öll opinberu gjöldin. Svo hringir skatturinn og þau bara eðlilega koma alveg á fjöllum. Af því það bara enginn sem endilega búin að kenna þeim á allt þetta, kenna þeim að lesa launaseðlana eins og komið fram og maður þurfa alltaf að fylgjast með launaseðlunum sínum og ég meina, ég hef bara sjálf rekið mig á það hér oftar en einu sinni að þurfa að hafa samband við launadeildina út af einhverjum mistökum. Þannig að þetta er eitthvað sem að fylgja manni. En á síðasta kjörtímabili að þá lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram formlega fyrirspurn kennslu fjármálalæsis í grunnskólum og það var til þess að komast að því bara hvað hefði orðið af tillögu ungmennaráðanna og í ljós kom með leyfi forseta að kennslan í fjármálalæsi hún er bara enn mjög gloppótt. Að undanskildum 6 skólum er almennt ekki almenn svona samfelld kennsla í fjármálalæsi heldur hún kannski svona bútu niður og partar hann þá kendir helst kannski samingi með einhverju öðru. Og í svarinu kom einnig fram að einhverjum skólastjórnendum bara þótti óþarfi að kenna fjármálalæsi sérstaklega sem einmitt svona sérkúrs. En aftur á móti kom einnig fram í svarinu að kennurum stendur til boða að sækja sérstakt námskeið fjármálalæsi og það er bara mjög vel sótt. Og þá segi ég að ef það er nógu gott fyrir kennarana að læra fjármálalæsi í sérkúrs, þá hlýtur það að vera nógu gott fyrir nemendur. En svona hafa kannski svörin verið í gennum árin, að á alls konar hátt sé verið að kenna fjármálalæsi, en sú kennsla er þá bara á forsendum fullorðna fólksins, en ekki á forsendum ungmennina sem hafa hér í bara áraraðir verið að kalla eftir að fjármálalæsi verði að skylduáfanga. Þannig ég segi bara, kæra borgarstjórn, við getum gert betur, þannig gerum betur. Og ég bara skora kollega mína og mín sjálfa að standa hérna við stóru orðin og tryggja það að þessi tillaga fái bara loks raunverulegan framgang. Og ég segi bara, kæra ungmennaráð, takk og aftur takk fyrir bara þessa tillögu og fyrir ykkar baráttu og bara áfram gakk og til þess að vitna henni kollega minn bara aldrei hætta að pönkast í pólitíkinni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri á mælendaskrá undir þessari tillögu. Borgarstjórn hefur hingað til ekki tekið fram fyrir fagfólk í því hvað nákvæmlega á að kenna og hvað ekki, hvort sem það er síðasti bærinn í dalnum eða meira tölvulæsi eða meira fjármálalæsi. Þess vegna er þessari tillögu vísað til skóla og frístundar, greinilega mjög vel tekið í hana eins og þið heyrið. Til hamingju með það, þannig að hún hlýtur að fá gott gengi þar inni. En það er komið að því að komið að atkvæðagreiðslu. Allir sýnist mér vera á sínum stað, þannig að forseti leggur til þessa málsmeðferðartillögu að henni sé vísað til skóla og frístundaráðs til frekari umfjöllunar og ákvörðunar. Þeir sem eru því samþykkir sýni það. Hún er samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá erum við komin að tillögu númer 6. Þar er tillaga frá ungmennaráði Vesturbæjar miðborgar og Hlíðar bætt hjólastólaaðgengi í skólum og félagsmiðstöðvum Reykjavíkur og það er frummælandi sem flytur þetta úr ungmennaráði Vesturbæjar miðborgar og Hlíðar. Það er Elísabet Gunnarsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti borgarstjórnar, borgarstjóri og aðrir gestir. Eins og áður kom fram heiti ég Elísabet Lára og kem frá ungmennaráði Vesturbæjar miðborgar og Hlíða. Við leggjum til að borgarstjórn samþykki að veita auknu fjármagni til að bæta hjólastólaaðgengi að félagsmiðstöðvum og skólum og að úrbætur hefjist í samráði við aðgengsins og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks eigi síðar en haustið 2024. Að geta stundað nám í skóla í sínu hverfi er ekki forréttindi heldur mannréttindi. Við getum ekki kallað okkur jafnréttisríki fyrr en fatlað fólk hefur sama aðgang að stofnunum og aðrir.
Við erum vel upplýst að árið 2021 setti Björk Arnardóttir fram tillögu auki aðgengi fólks í hjólastól í skólum og félagsmiðstöðvum. Í umsögn tillögu Bjarkar Arnardóttir stendur með leyfi forseta að Reykjavíkurborg átti að vera búin að skila frá sér áfangaskipti aðgerðaráætlun fyrir lok árs 2022. Við höfum ekki fundið neinar upplýsingar varðandi þessa aðgerðaráætlun og ef hún einhvers staðar væri gott að birta hana til almennings. Okkur finnst framkvæmdir Reykjavíkurborgar of hægfara og við viljum sjá þetta sett í forgang. Ég efast það ég þurfa að sannfæra neinn hér inni mikilvægi aðgengismála. Eftir mikla umræðu í samfélaginu síðastliðið ár og ekki síst frumkvæði Haralds Þorleifssonar sem í þessum töluðu orðum að vinna því að rampa upp Ísland, höfum við séð að Íslendingum þykir þetta málefni af mikilvægt. Fatlað fólk á fullan rétt á því að nýta sér allar þær opinberu stofnanir sem þeim bjóðast. En oft eru félagsmiðstöðvar og skólar staðsett í eldri húsnæðum þar sem ekki var hugað að aðgengi fatlað fólk og sérstaklega ekki fólks í hjólastólum. Okkur ber skylda að veita fötluðum börnum og ungmennum aðgengi að félagsmiðstöðvum og skólum í sínu umhverfi án undantekninga. Við viljum að borgarstjórn ýti undir mikilvægi aðgengi fólks í hjólastól og fjármagni umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkurborgar til að bæta aðgengi strax. Við vitum það að rampa upp alla skóla og félagsmiðstöðvar fyrir árið 2024 jafnvel óraunhæft, en til eru minni skref sem hægt að taka til að bæta aðgengi hjólastóla til muna. Að kaupa litla rampa fyrir hverja félagsmiðstöð til að auðvelda hjólastólum að komast við þröskulda, en þó vil ég minna á það að þó að römpum sem komið fyrir þurfa þeir eru rétt settir uppir og megi ekki vera of brattir. En það væri tilvalin byrjun en það þarf að taka stærri skref. Í samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlað fólk sem og í mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar stendur með leyfi forseta að fatlað fólk skal eiga greiðan og jafnan aðgang að þjónustu og að gera skuli viðeigandi ráðstafanir til að tryggja fötluðu fólki aðgengi til jafns við aðra. Við getum vel talið upp margar skóla og félagsmiðstöðvar þar sem þessu hreinlega ekki verið að fylgja. Kæra borgarstjórn, við krefjumst úrbóta fyrir fötluð börn og ungmenni í Reykjavík. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Rannveig Ernudóttir, borgarfulltrúi Pírata. Gjörðu svo vel. Já, það ekki oft sem ég þarf nú bara alla að hræfa púltið. Takk fyrir. Okay. Og daginn, forseti, ágæta borgarstjórn kæru fulltrúar Reykjavíkurráð ungmenna og aðrir áheyrendur. Fyrir liggur til að Elísabetu Láru Gunnarsdóttur, fulltrú ungmennar á Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða, bætt hjólastóla aðgengi í skólum og félagsmiðstöðvum. Ég tek undir þessa tillögu og ég þakka kærlega fyrir hana og því miður það rétt að framkvæmdir þær ganga of hægt hjá borginni og það meðal annars vegna þess að það gengur alveg vandræðarlega erfilega að fá verktaka í mörg verk sem þarf að sinna. En höngum ekki því. Aðgengismál, ég vil í rauninni tala aðgengismál þvert á aldur barna hér og þá meina ég að tala bæði leik- og grunnskólabörn bara þvert yfir. Aðgengismál þau eru mikilvæg og þau hafa áhrif á það hvort börn geti sótt menntun og frístundastarf í sínum hverfum. Það hefur þar að leiðandi djúpstæð áhrif á námsárangur þeirra framan af sem og veljan. Og hjólastóla aðgengi hluti af aðgengismálum og þau hafa áhrif á allt samfélagið. En aðgengismál falla síðan undir aðra stærri reglur sem þá þessi algilda hönnun sem almennt höfð að leiðarljósi við alla hönnun, sérstaklega í borgarskipulaginu. Það að þurfa að ferðast langa vegalengd í skóla og frístundastarf hefur verulega hamlandi áhrif á þroska, veljan og menntun barna. Þetta á við öll börn en sérstaklega fötluð börn. Börn sem geta sótt skóla í sínu hverfi upplifa frekar þau séu hluti af sínu nærsamfélagi. Þau tilheyra því og þau eru ekki gestir í eigin hverfi. Þau eignast vini og upplifa stolt af því að vera hluti af sínu hverfi samfélagi. Einnig eru auknar líkur á því að þau séu þá líka þáttakendur í daglegu tómstundastarfi hverfisins með vinum sínum og sem eflir þá persónulegan vöxt og þroska þeirra. Að því gefni einmitt að aðgengi að bæði skóla og frístundastarfi sé þá í lagi.
Aðgengismál fyrir börn í nærumhverfi sínu ekki bara spurningu þægindi. Þetta snýst félagslegt réttlæti. Því ef börn hafa ekki aðgang að sínum hverfis, leik, grunnskóla og frístundastarfi, þá getur það skapað gjá á milli þeirra sem hafa aðgang að svokallegri gæðamenntun og þeirra sem hafa ekki sama aðgang að henni. Þessi gjá getur svo haft langvarandi og neikvæð áhrif á börn. Það að segja tækifæri og hæfni þeirra til að hámarka möguleikana í sínu lífi. Til að taka á þessu málaflokki verðum við sem samfélag að vinna saman og við þurfum að tryggja að börn hafi aðgang að leik- og grunnskólamenntun og frístundastarfi í sínu hverfi, í sínu nærumhverfi. Og þá þarf að fjárfesta í innviðum sem skapa aðgengilega leik-, grunnskóla- og frístundasamfélag með fjölbreyttum samgöngumátum sem taka mið af mismunandi þörfum og forgangsraða fjármagni í svæði sem eru sagnfræðilega vanþróuð og úr sér gengin, svæði sem falla ekki undir algilda hönnun. En við þurfum einnig að ávarpa það að aðgengismál snúast ekki eingöngu líkamlega innviði. Aðgengismál varða einnig sjón, heyrn, skynjun, vitsmuna og eða námserfiðleika, tungumálahindranir. Og tungumálahindranir geta svo einnig tengst menningarlegum hindrunum sem mikilvægt að vera meðvituð og þá skiptir miklu máli að samfélag taki vel á móti börnum og fjölskyldu þeirra af erlendum uppruna. Þeim sé veittur stuðningur sem og aðgangur að sínu nærsamfélagi. Og þess vegna skiptir algild hönnun máli. Svo tryggt sé að þegar verið að hanna rými, húsnæði, vörur eða aðra þjónustu að öll hafi aðgang að þeirri hönnun og geti nýtt hana með góðum árangri. Hvort sem passa þeir upp á hjólastólaaðgengi, blindraletur við og í lyftu, einfaldan máli eða túlkun. Með því að skapa aðgengilegra samfélag og umhverfi, stuðlum við að inngildingu og jöfnum tækifærum fyrir okkur öll. Enda hefur aðgengismál í nærumhverfi barna á öllum aldri áhrif á menntun og félagsmótun þeirra sem á framtíðar möguleika þeirra. Með því að vinna saman sem samfélag getum við stuðlað því að öll börn hafi aðgang að menntun og frístundastarfi í þeirra hverfi og þar með skapa réttlátara og betra samfélag. Því börnum sem líður vel, þeim farnast vel. Aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks hefur styrktarsjóð að móða. Og tilgangur hans meðal annars sá að bæta aðgengi í gömlum skólabyggingum sem eru þessar sagnfræðilega vanþróar. Einnig reglulega kallað eftir umsögnum og áliti nefndarinnar við ýmiss konar hönnun og þjónustuveitingu svo að algild hönnun sé einmitt höfð að leiðarljós í borgarskipulaginu. Ég ætla því að leggja til að þessi tillaga henni verði vísað þangað inn og vona hún fái gott brautagengi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og Reykjavíkurráð. Það gríðarlega mikilvægt að við séum að ræða aðgengismál hérna í borgarstjórn. En þetta málefni hefur verið að fá meiri og meiri athygli síðustu misseri. Árið 2023 og þessi mikla vitundavakning í málefnum sem tengjast aðgengi hefur verið gríðarleg upp á síðkastið eins og ég segi og einn maður á kannski mikinn þátt í því, hann heitir Haraldur Þorleifsson sem byrjaði að rampa upp Reykjavík. Það gekk svo vel hjá honum, hann ákvað bara að rampa upp allt Ísland. Og þess vegna þurfum við að vera algjörlega meðvituð það að aðgengismál og það að bregðast við lélegu aðgengi, það mannanna verk. Það í okkar höndum. Og við verðum sérstaklega að passa upp á það að þegar við erum að tala húsnæði fyrir börn og ungmenni, að þau upplifa ekki strax hindranir í æsku. Það eru hættuleg skilaboð sem við erum að senda. Þannig að ég fagna þessari tillögu gríðarlega og samþykkja sjálfsögðu þessa vísun inn í aðgengis- og samráðsnefnd fatlaðs fólks. Sjálfur sat ég í aðgengis- og samráðsnefndinni stóran hluta síðasta kjörtímabili og það kom mér svolítið óvart hvað það var lítill í rauninni sjóður sem að nefndin fékk úr að moða í þessi málefni með hversu mikilvæg hún og sérstaklega þeim einstaklingum sem eru háðir því að komast leiðar sinnar öðruvísi en gangandi
og hvað þá þeir sem eru í hjólastól. En málin að mjakast, það vitundavakning en þau mjakast allt og hægt og rólega. Og þar erum við, borgarfulltrúin Rannveig Ernudóttir, hjartanlega sammála Þannig að ég vil aðeins að fjalla ritgerð sem að félagi minn, góði vinur, heitinn Gunnar Karl Haraldsson, sem var sjálfur með fötlun og notaði hjólastól. Hann fjallaði aðgengismál í félagsmiðstöðum í Reykjavík fyrir nokkrum misserum síðar áður en hann lést og þar tók hann 5 félagsmiðstöðvar í Reykjavík bara að handahófi og kannaði sjálfur aðgengið í þeim félagsmiðstöðum. Ég ætla ekki að fara djúpt ofan í það nákvæmlega hvernig þessi rannsókn hans var, en hans niðurstaða var sú að hann upplifði hindranir í rauninni, einhvers konar hindranir í öllum félagsmiðstöðvum sem hann valdi að skoða. Og ég ætla bara að vitna beint í ritgerðina hans með leyfi forseta. Með því að vera ekki með aðgengi í félagsmiðstöðvar Reykjavíkurborg að fara gegn sáttmálum eins og barnasáttmálanum og réttindum fatlaðs fólks. Það óboðlegt. Síðan vitnar hann í aðra fyrirspurn og tillögu sem ég lagði fram í aðgengis- og samráðsnefndinni á síðasta kjörtímabili, en þar segir hann, aftur með leyfi forseta, borgarfulltrúi Reykjavíkurborgar sendi fyrirspurn á byggingafulltrúa Reykjavíkurborgar að fá yfirlit yfir þann fjölda undanþága sem Reykjavíkurborg hefur veitt vegna aðgengismála. Svarið sem hann fékk var að vegna fjöldamála yrði of tímafrek vinna að fara í gegnum öll skjöl og finna út hvar hefur verið veitt undanþága þar sem slík erindi eru hvergi á skrá hjá Reykjavíkurborg, tilvitnun lýkur. Sem segir okkur það, við vitum ekki hvar undanþágurnar eru og þess vegna miklu erfiðara að bregðast við þeim. Við þurfum að halda utan það sem við erum að gera til að geta lagað vandann. Þetta óskup einfalt. Við þurfum að kortleggja umhverfið okkar og fara í aðgerðir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og komið hefur málsmeðferðartillaga að vísa til meðferðar aðgengis- og samráðsnefndar í málefnum fatlaðs fólks og forseti hringir inn. Og ég get ekki betur séð en að við séum öll hér inni. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefið merki og hún samþykkt samhljóða. Þá komið að síðustu tillögu dagsins, en ekki þeirri sístu. Það tillaga í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíðar að skyndihjálp verði kennd reglulega á öllum stigum grunnskóla. Og frummælandi með þessari tillögu fulltrúi úr ungmennaráði Vesturbæjar og miðborgar og Hlíða og þar Úlfhildur Elísa Hróbjartsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti borgarstjórnar, borgarstjórn og aðrir gestir. Ég heiti Úlfhildur Elísa Hróbjartsdóttir og ég kemur ungmennaráði Vesturbæjar, miðborga og Hlíða. Og við leggjum til að skyndihjálp verði kennd í öllum grunnskólum á hverju skólaári nokkra klukkutíma í senn. Kafli 23,4 í aðalnámskrá grunnskóla styður við þetta. En í honum stendur með leyfi forseta að nemendur eigi að geta beitt helstu atriðum skyndihjálpar, endurlífgun og bjarga jafningja á stutta sundleið. Ekkert okkar í UMFH hefur verið kennt skyndihjálp og sýnir það fram á að grunnskólar séu ekki að fylgja aðalnámskránni eftir. Það að skyndihjálp sé ekki kennd stofnar öryggi okkar allra í hættu og þetta því gríðarlega stórt vandamál sem við verðum að takast á við í sameiningu. Eins og þið vitið þá bjargar góð kunnátta í skyndihjálp mannslífum, en vissuð þið að hún bjargar einnig dýrum. Ég hafði nefnilega lært hjartahnoð af sjónvarpsþætti þegar ég var yngri og þegar dverghamstrinn minn, hún hamstrína, fékk hjartastopp, kom sú kunnátta sér vel. Það sem að með hjartahnoðinu, sem var klárlega framkvæmt vitlaust, náði ég með einhverju kraftaverki að endurlífga greyið hamstrinu og lengja líf hennar 2 ár.
Ég man enn þann dag í dag eftir kvíðanum og óttanum sem fylltu líkamann minn þegar ég sá hana hamstrínu mína liggjandi grafkyrra í yfirliði. En það var þá sem ég áttaði mig á því hve lítið ég vissi í raun skyndihjálp. Ég vissi ekkert hvað ég var að gera. Kæra borgarstjórn, hvað þetta hefði ekkert verið dverghamstur? Hvað manneskja hefði fengið hjartastopp beint fyrir fram að mig? Hefði hún dáið af því mér var ekki kennt að framkvæma skyndihjálp? Hvað með barnið sem drukknaði í skólasundi því samnemendur hans kunna ekki að bjarga drukknandi manni? Slysin gera nefnilega ekki boða undan sér og verðum við því að vera tilbúin öllum stundum. En að vera tilbúin þýðir ekki að hafa lært skyndihjálp einu sinni. Heldur þýðir það að læra skyndihjálp á hverju einasta skólaári aftur og aftur. Svo að ef slys verða vita aðstandendur strax hvað þeir eiga að gera. En það gæti nokkra sekundur gert munin milli lífs og dauða. Samkvæmt heimasíðu Samgöngustofnunar átti sér stað 5.247 skráð slys árið 2022. Þar að meðal voru 7 banaslys. Gott fólk, ég engin snillingur en ég get sko sannarlega sagt ykkur það að ef allir kynnu skyndihjálp myndi banaslysum fækka. Árlega bjargar góð skyndihjálparkunnátta lífum. Árið 2021 var til dæmis Elsa Albertsdóttir valin skyndihjálparmaður ársins. En hún bjargaði lífi pappa síns með skyndihjálp þegar hann fékk hjartastopp. Elsa hafði nefnilega sótt skyndihjálparnámskeiðið hjá Rauða krossinum 3 ár í röð og vissi hún því nákvæmlega hvað hún ætti að gera. Saga Elsu og pappa hennar endar vel en það gera þær sko sannarlega ekki allar. En saman getum við búið til fleiri sögur sem enda vel. Með skyndihjálparkennslu getum við gert samfélagið okkar öryggara. Við getum öll verið Elsa, við getum öll verið skyndihjálparmenn ársins. Kæra borgarstjórn, við vitum að til okkar kostnaðarsöm en hér hverri krónu vel varið. Við viljum þó benda á að hægt vera að sýna börnum á yngsta stigi grunnskóla kennslumyndbönd skyndihjálp til að spara pening. Við í ÖMVH leggjum til að fagaðilar frá til dæmis björgunarsveitinni og Rauða krossinum fara með kennsluna, en það gríðarlega mikilvægt að hún sé kennd rétt og af nákvæmni. Við biðjum borgarstjóra og borgarstjórn að samþykkja tillögu okkar og fara strax að vinna því að innleiða skyndihjálparkennslu í öllum grunnskólum Reykjavíkur og fylgja þannig aðalnámskránni eftir. Tillögu okkar með hagsmuni allra borgarbúa í huga, en það bjargar góð kunnátta í skyndihjálp, lífum manna og dýra. Gott fólk, þetta ekki bara önnur tillaga, þetta mál upp á líf og dauða. Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi Framsókn. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og Reykjavíkurráð ungmenna. Það ánægjulegt að vera hér í dag á sérstökum aukafundi borgarstjórnar með Reykjavíkurráði ungmenna. Hér til umræðu tillaga fulltrúi í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða að skyndihjálp verði kennd reglulega á öllum stigum grunnskóla. Það sem lagt til með leyfi forseta að nemendur í grunnskólum Reykjavíkurborgar fái fræðslu í skyndihjálp annað hvert ár 2 klukktíma í senn frá og með vorun 2024. Staðreyndin sú að hjartastopp utan spítala 3. algengasta dánarorsök í hinu vestræna heimi og þau eiga sér stað í heimahúsi í 7 af hverjum 10 tilvikum. Í 74% tilvika eru vitni til staðar og rúmlega 60% þeirra eru nátengd viðkomandi. Á höfuðborgarsvæðinu tekur sjúkrabíl 5 til 10 mínútur að koma á vettvang en 3 til 5 mínútur fyrir heilan að verða fyrir óafturkræfum skaða af súrefnisskorti. Það hefur ítrekað verið sýnt fram á mikilvægi skyndihjálpar við að aðstoða og bjarga einstaklingum í neyð. Oft það þannig að nákomnir koma þeim sem þurfa á tafarlausri hjálp að halda vegna skyndilegra veikinda eða slysa, en þau gera sjaldnast boða undan sér eins og borgarfulltrúi Úlfhildur Elísa kom inn á áðan. Og því mikilvægt að viðstaddir geti brugðist við. Samkvæmt könnun Gallup fyrir 1-2 daginn treysta þeir sem hafa farið á skyndihjálparnámskeið sem miklu frekar en aðrir til að veita skyndihjálp. Engar hefur námskeið átti sér stað á síðustu 3 árum. Því lífsins alvara að börn jafnt og fullorðnir fái þjálfun í skyndihjálp reglulega. Dæmin hafa þá sýnt okkur að börn geta bjarga mannslífum eins og borgarfulltrúi Úlfhildur Elísa sagði okkur frá. Að auki má benda á að skyndihjálpar manneskja árið ársins 2022 að mati Rauða krossins var Arnar Ingi Davíðsson sem var 14 ára þegar hann bjargaði 10 ára bróður sínum úr snjóflóði. Var hann valinn fyrir að hafa sýnt einstaka hetjudáð og snarraði í þeim aðstæðum.
Árið 2018 var komið á fót átakinu Börnin bjarga eftir hvatningu Endurlífgunarráðs Evrópu með stuðningi Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar að innleiða markvissa endurlífgunarkennslu meðal grunnskóla. Leitt hefur í ljós að þjóðir sem hafa tekið upp slíka kennslu hafa á skömmum tíma náð að þrefalda þátttöku vitna í endurlífgun og tvöfalda lífin eftir hjartastopp utan spítala. Börnin bjarga nú skyldufræðsla í skólahjúkrunarfræðinga allt land fyrir nemendur í 7., 8. og 10. bekk. Síðustu 3 ár reyndist mjög erfitt að framkvæma þessa fræðslu vegna sóttvarnaráðstafana og skólaárið 2020 til 2021 fengu því aðeins 25% nemenda þessa fræðslu frá skólahjúkrunarfræðingum heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. En vonir að hægt verið að sinna þessari fræðslu betur þetta skólaárið. Skyndihjálparnámskeiðið felur hins vegar í sér lengri og ítarlegri þjálfun fyrir nemendur og leiðbeinendur þurfa sérstöku réttindi til þess að sinna því. Í niðurstöðu könnunar rannsóknaráðs umferðaröryggismála á skyndihjálparkennslu í grunnskólum frá árinu 2004 kemur fram, með leyfi forseta, tilvitnun hefst, áhugi fyrir skyndihjálp í skólakerfinu og skilningur fyrir mikilvægi þess að allir geti veitt fyrstu hjálp þegar á reynir. Fræðsla til almennings ekki verks eins aðila eða stofnunar heldur samstarf fjölda aðila. Samstarf eitthvað sem skiptir alla máli, samstarf að kenna skyndihjálp, tilvitnun lýkur. Áður en tekið ákvörðun að aukna kennslu í skyndihjálp í grunnskólum þarf að skoða kennsluna heildstætt í samhengi við samstarfi þá aðila sem kenna skyndihjálp og hafa fagþekkingu á skyndihjálp. Leggið því til að tillögunni verði vísað til skóla- og frístundaráðs til frekari útfærslu og faglegrar umfjöllunar í samráði við Reykjavíkurráð ungmenna. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða fyrir þessa góðu tillögu. Það betra að kunna skyndihjálp og þurfa ekki að nota hana en að þurfa að nota skyndihjálp og kunna hana ekki. Það mín von í framtíðinni að öll börn fái kennslu í skyndihjálp. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Er það rétt skilja á forseta að þú ert að leggja til að málinu verði vísað til skóla- og frístundaráðs? Já, takk fyrir það. Örstutt andsvar verður náttúrulega helst að koma meðan að ræðinni stendur en forseti ætlar að gera undanþágu með það. Gjörðu svo vel, Sandra Hlíf og Karis. Takk, ætlum ekki lengi fundin en bara takk fyrir þessa tillögu og takk fyrir þessa yfirferð borgarfulltrúa Magnea Gná. Bara ein spurning af því nú bara velti ég upp þeirri spurningu hvort að við séum ekki uppfylla í raun og veru aðalnámskrá þar sem að það stendur. Með leyfi forseta ef við lok 7. bekkar getur nemandi beitt helstu atriðum skyndihjálpar, endurlífgun og bjarga jafningja á sundi, stutta sundleið. Við lok 10. bekkjar framkvæmt og útskýrt helstu atriði skyndihjálpar, endurlífgun og björgun úr vatni og notkun björgun áhalda, bjargað jafningja á björgunarsundi. Mín spurning til borgarfulltrúans hvort að það sé þá staðan að ekki sé verið að uppfylla aðalnámskrá og hvort það standi þá til að bæta úr því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar. Mátt geta snöggva á mikrofónum. Gjörðu svo vel. Svara þá ansvari Magnea Gná. Jóhannsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir þessa spurningu. Borgarfulltrúi Sandra Hlíf og Karis. Það var árið 2018 komið á átakinu Börnin bjarga sem var innleitt á öllu landinu og og það skylda skólahjúkrunarfræðinga að kenna þetta námsefni og þetta samræmt við leiðbeiningar Alþjóða heilbrigðisstofnunar og ég gerir ráð fyrir að þar sé þetta kennt sem þú nefnir í aðalnámskrá en getur ekki fullyrt akkurat inntak kennslunar, ég ekki algjörlega inn í þeim málum. Hins vegar það ljóst að þetta hefur ekki verið kennt í COVID út af sóttvarnatakmörkunum. Og ég vona bara innilega að þetta verið tekið til skoðunar og elt í framhaldinu. En samkvæmt þessi verkefni eiga börn í 7., 8. og 10. bekk að fá þessa fræðslu. Borgarfulltrúinn lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið. Hér málsmeðferðartillaga það að málinu verði vísað til skóla- og frístundaráðs og allir eru á staðnum. Við förum í atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu gefi merki og hún samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að
lokum þessara dagskrár og ég verð að segja að þessi borgarstjórnarfundur efnislega ekkert svo mjög ólíkur þeim borgarstjórnarfundum sem að fara hér fram 2 sinnum í mánuði. Vanalega eru 4 til 8 mál á dagskrá, hér höfum við haft 7. Hér höfum við rætt andlega velferð og viðtalsmeðferðir, það gerum við mjög gjarnan hér, eins og þið heyrðuð á þeirri pólitísku umræðu sem fór fram. Hér höfum við rætt kynfræðslu og kynhegðun og við gerum það líka mjög gjarnan. Við höfum líka rætt hérna fjármálalæsi og hagræðingartillögur og tengdum því svefni sem að þið heyrið að við höfum áhuga á að mögulega koma með dramatískar tillögur í framtíðinni. Þannig að það eitthvað sem að þið skuli kannski fylgjast með í framtíðinni með hvað við ræðum hér. Við höfum einnig rætt hér fallegt umhverfi og nú hér í þessu tilviki skólaumhverfi, en við ræðum mjög gjarnan hérna skipulagsmál og fallega borg, þannig að þessi tillaga var alveg í þeim anda. Við höfum einnig rætt hérna aðgengismál og það nefnilega alveg rétt að við ræðum þau gjarnan hérna og höfum tekið stolt þátt í römpum Reykjavík og borgarstjórn hefur margoft lýst yfir áhuga sínum á að auka þar í og skiptir þar máli. Og svo ræddum við að lokum hér mál upp á líf og dauða, sem þá skyndihjálpar átak. Og þannig ég segi til ykkar í Reykjavíkurráði ungmenna kærar þakkir fyrir frábær málefni. Þið nú get ég ekki sagt með leyfi forseta, en ég segi þó samt, með mínu leyfi þið eruð spot on og takk fyrir það. En ekki eru fleiri mál fyrir dagskrá þessara fundar og forseti segir því fundi slitið. Klukkan 17:27.